Bon, saudason um, pa tudu nhos ki sta li. Nu, nu tene un, nu tene un grandi momentu pa nu ben inisia gosi li. E nu, live é pa kontiseba na pájina di nos irmã Erika Parentalidadi, ma tene uns problema tékniku la ku se pájina. Nton nu ta ben faze li, mas é mi konvidadu di sel. E Nton N ta ben txoma-l pa entra li. El tene un prubléma tékniku. Nos tema oji é eransa di skravatura i idukason ki ta produzi dor. Nton, Erika Correia é idukadora parental sertifikada, nton el ta foka mésmu na kel kiston di, di idukason di, di nos fidjus li i nu sta ben fala nun kel frekuénsia di modi ki eransa di skravatura ta ben afeta na strutura i prusésu di manera ki nu idukadu i ki nu sa ta iduka. Legadu di skravatura, konsikuénsia di séklus, manera ki kel-la ta ben afeta nos lójika di konsetu di idukason. Xa-m odja si el sta li. Ah, el sta li sin. Nton el ta ben faze aprizentason pamodi é el ki sta komu. Uou, pa mãe fla neighbor join. Era que fla mo, mo caceta. Djobi la kuze ki sa passa pa mo. E fla mo ka sta djobi su ta seta. E dja mandou el bes la. Dja da? Uou, Dja da, yes. dja da. Obrigada pa kel ajuda li, Nensa, ku problema tékniku N ka sa pode Não, kel-la. odja kumentáriu sin ka ta pode interaji. Boa noite, pessoal. N ta spera ma nhos sta tudu dretu, ami N sta dretu tanbe. Nhos seja tudu ben-vindu pa kel live li. Kel live li é un live profundu, é un live di konsiênsia, é un live ki nu sta ta ben fala verdadi i nu sta ta ben toka na dor i ferida. Nton, tema di kel live li é eransa di skravatura i edukason ki ta reproduzi dor. Pamodi ki N skodje kel tema li? N skodje kel tema li pamodi N ta odja ma inda nu sta ta vive ku pasadu, ki pasadu inda sta vive dentu di nos. Nu sta Pasadu sta vive dentu di nos di ki forma? Na nos palavra, na nos kastigu ki nu ta inpoi, ki nu ta poi na nos fidju, na silensiu ki nu ta vive ku el i na silensiu ki kada infansia, ki kada kriansa ta vive na se infansia. I na final di kel live li, sinseramenti N ta spera ma N ta ben traze, non so mi, komu Supremu ta ben traze konsiensia, kel konversa li ta ben traze konsiensia pa nos tudu, pa nu fala pa nu fa, pa nu ta ben fala di undi ki tudu kumesa i nu ta ben fala kel ki ta reproduzi dor, ki kel eransa ki nu traze di skravatura i nu ta mo ki nu inplanta kel eransa dentu di nos sosiedadi i komu ki nu inplanta kel eransa dentu di nos familia i na idukason ki nu ta da nos fidju tudu dia. I na final di kes konversa li N ta dizeja ki kada un di nos ta ben abri nos konsiensia i pa djuntu nu pode kebra kel siklu li. Nton dexa-m aprizenta, ami é Erika Correia, ami é edukadora parental, ami N ta vive na Europa, ou seja, N ta vive na Holanda atualmenti, mas ami é di Ilha di Maio i dja N ten serka di 16, 17 anu fora di Kabu Verdi. I oji N tene ku mi ke Supremu, ki é un konvidadu txeu spesial. Supremu, obrigada, gratidão mesmu pa kel pa bu ter aseitu nha konvitu pa kel partisipason li, pa kel konversa li ki sta ben ser txeu produtivu. I N ta gostaba txeu pa Supremu aprizenta un poku tanbe pa pesoas ki sa ta entra, pa pesoas ki sa ta ben di nha parti ki supostamenti talves pode ka konxe Supremu, Supremu kontandu un poku ken é Supremu i kuze ki ta faze Supremu levanta kel bandera di konsiensia, di ansestralidadi i di resgata raízis di nos povu ki ku tanta forsa i verdadi pa fazedu tanbe konxe nos raís i nos ansestralidadi. Faz favor. Yeah. Benson, antis nu fala, sempri nu ta fla, nu ta pidi kes más grandi, kes ki ben antis di nos, i nu ta pidi tanbe inspirason mesmu divinamenti konsebidu pa nu fala kel ki é nisisáriu i pa nu fala kel ki é verdadi. Verdadi às ves ta xoka, txeu bes e ta mágua, má é ka pekadu. Nton, si nu xoka é ka intenson i si nu mágua difinitivamenti é ka kel-la ki é objetivu, mas nu dexa kel mágua ser un pontu di reflekson pa nu restrutura txeu bes, pamodi N sa fla mágua na ki aspektu? Na txeu bes nu ta obi un kuzas ki nu ta obi verdadis ki ta mexe ku fundason di kuzê ki nos nu ta ntendeba ma éra verdadi. Nton nu ta ten kel disonansia kognitiva txeu bes nu ka kre seta. kuzas ki nu sa ta obi, pamodi el ta muda kel konsetu di kultura di nos. Ma é inpurtanti nu obi-l, pamodi kel-li ki é aprizentason di mi é kenha. Mi N ta mexe ku fundason di kuzê ki mi é. Nton, Supremu mésmu é ka é ka mi. E Supreme Overstanding é signifika kel entendimentu supremu di kuzas ki ta ben antis di nos, dipôs di nos i a volta di nos, é konsetus mésmu divinu ki é supremu. Ami sinplismenti E, e, e undi ki nu ta kre abita é kel entendimentu di kuzas supremu, kuzas ilevadu. Nton, oji nu sen fala mesmu di kes konsetus la, di un otu manera di pensa, un otu manera di iduka, ki é ka kel idukason di senzala. Nton, pa tudu nhos ki sta li, e si nunka nhos skodjaba mi, é un metodolojia ki talvês ta ben spanta nhos, ô é diferenti, ô e ta ben xoka-u, ma dexa kel xoki permanese na bo, bu panha papel ku kaneta, Bu aponta tudu kuza ki N sta fla-u. Ka bu toma nada ki bu sta fladu kómu verdadi. Mi N ta dizafia-u a diskubri, piskiza, bai konfiri. N ta garanti-u ma nada ki bu ta konfiri ó ku ben bu ka ta fla ma N konta-u mintira. Bu pode fla, Ah, bu fla-m diferenti di nha dóna, bu fla-m diferenti di nha mai, bu fla-m diferenti di nha pai, di nha maridu, nha mudjer, nha fidju, skóla, govérnu, mas mintira bu ka konta. Nton é kel-li mésmu ki é talvês un aprizentason di anos é kenha. Bom, ami, mi é kenha, sen es mi é ka nada. Obrigada, Supremo. Obrigada. Gratidão mesmo pa kel bo apresentason li e pa bo presença li. Mas antes nu aprofunda na nos tema, ami ta kria trazeba un bocadinho di di mo ki N pode fla, di verdadi i justisa sobri nos Áfrika. Pamodi kel ki nu sta ben fala é un bokadinhu di dor, má nu ten ki ta ben mostra un bokadinhu tanbê di kuzê ki éra Áfrika antis di nu entra na kel parti di dor. Pamodi nos povu nu ka inxinadu a nu ka inxinadu kuzê ki éra Áfrika antis di skravidon. Nos nu ta kontadu sô stória di Áfrika a partir di skravidon. Nton, N ta kumesa pa fla nhos pamodi Áfrika na kumesu el éra ela el éra trono, ela era tambor, ela é roda di sabedoria, roda di spiritualidade viva. Nos terra era um terra fértil, um terra mãe, ela é o útero di terra. A África é o útero di terra. Como não sei, amor, África é berço di humanidade, mas só que antes de es contando kel tudo história ali, es um, es ka contando, es um mito tudo kel história ali, es bem falando pamodi nós era um povo descivilizado, nós era um povo que ka tinha estrutura, es bem falando pamodi nós era um povo que ka tinha espiritualidade e não só. Mas nós não sei pamodi nós for, na nos terra, na nos antepassado, nós não tinha reis, não tinha curandeiro, não tinha parteiro, não tinha guardiãos da vida e da palavra. Mas atenção, a hora que a fala aquela palavra curandeiro, que txeu pessoas ta confunde, é ka macumbeiro, é ka feiticeiro, é ka bruxos. Pamodi que ela é aquele ku é aquele ku mo que ta fala, aquele ku kes caucasiano bem troka tudu kel palavra li, fla, Nau, kes kuranderu é bruxa, isu é kilu. Mas nau, kuranderu é kes pesoas ki tinha sabedoria sobri plantas di kura ki ta alivianu sertas infermidadi. Nton, Áfrika éra, komu nu sabe, é un bersu di umanidadi i non apenas jeografikamenti, mas spiritualmenti. Éra la ki é la ki mundu nase ku intilijénsia, ku sabedoria, ku konekson. Mas tudu isu foi silensiadu. Pur isu, Supremu, N ta pidi-u ku tudu gratidon i favor, bu podendu da-nu un brevi aprizentason du ke ki era Áfrika antis di skravatura. Yeah. Nu ten uns jovens ki na inísiu di di 2000, di anu 20 i tal, 20 anu atras, nton es es fazeba un múzika, parti di kel múzika ta fla, Si Áfrika sta si oji, antis é ka éra, kontise algu stranhu, muda distinu d'ómi negru. Bu sta ntende? Nton, kel kuza ki Bob Marley kanta-l na múzika, el fla, There's a natural mystic blowing through the air. El fla, ten un místika stranhu ki sta ta, natural, ki sta ta brota si na ar. Bu sta ntende? If you listen carefully, you will hear. Si bu para ketu, bu sukuta, bu ta obi-l. Nton, é kel tronpéta mésmu ki el ta fala, pamodi óra ku bai, pur izénplu, pa kes ki é kriston, bu ta bai na Bíblia, óra ki el ta fala-u di jardin di Éden, na Génesis, i na inísiu mésmu, el ta kumesa diskreve-u kel lokalizason, dja nu fla-l kantu bês, di kel riu ki el ta fla ki ta sirkunda tudu téra di Kus, Kus ki nos nu sabe ma é Itiópia. Nton, nu ta fla sénpri, Uau! Imajina bu ten. 2 bilhon di kristons na mundu, ma raramenti es ta faladu i es ta fala sobri kel riu li ki é riu Nilu. Kel riu, nu ta obi ta fladu txeu di riu Jurdon, ma raramenti nu ka ta obi ta faladu di riu Nilu ki Muizés staba nel. Kel, bu sa ntende? Nton, el ta fla, Di Ijitu N txoma nha fidju. Di Áfrika, man. El fla, N txoma nha fidju. Nton, bu ta odja, el ta fla, kantu el ba sukundi la, pa el ka matadu, el sukundi na undi ki tudu algen éra igual a el. I si Ijitu tinha povu afrikanu, obviamenti Kristu Mesias ka pode sérba branku, pamodi sinon el será sukundiba la, es ta pega el na dos sugundu. Nton, bu ta odja tantu pista na tudu aspéktu, man. Na stória, es ta fla ma kraniu más antigu ki atxadu é di Lucy, kel ki es ta fla di un mudjer afrikana, man. Milhons i milhons di anus. Nton, bu ten tudu pista ki ta mostra-u non só bersu di umanidadi, orijen, sima ku fla, ventri, útero, i i no nu nxinadu el mesmu pa nu persebe ki orijinalmenti, pa no nu ta fla pa nu txoma nos kabesa, nu ta nu nxinadu pa nu txoma nos kabesa di omis i mudjeris edénikus, eu. Mas ki, asi, inda alén di afrikanu, di edénikus, pamodi ora ku fla Áfrika, algen ten tendénsia di odja-l oji jeografikamenti. Ma ora ku fla edéniku, bu sta fala di jardin di Éden, undi ki nu ta txoma nos kabesa mas ki omis i mudjeris afrikanus, non jeografikamenti, mas spiritualmenti lokalizadu, omis i mudjeris di jardin di Éden, omis i mudjeris orijinal. Nton, ora ki nu ta fala, nu ka ta fla nen omi afrikanu, nu ta fla Ómi orijinal. Nton, mi undi ki N kumesa ta panha konsiénsia di mi é kenha, é kel-li ki es inxina-m. Pur isu, nu sta fala di idukason. Nton, es kumesa ta diskonstrui-m kel lójika di mi é skravu, ami é un kabuverdianu ki diskubridu li ku purtugezis ki ben, dipôs es traze skravu, kel narativa di opreson. Nton, brodas fla si, No, abo Abo é ómi orijinal, abo bu ben di jardin di Éden, abo bu foi fetu pa mon divinu, abo bu konsebedu di puru karbon. Nton, kumesa ta obi kes kuzas li, N fla, Uau! É kel-li ki N fla. Nton, es fla, Bo tistimunhu, undi ku perguntadu sobri Áfrika? Ora ku ta papia di undi ki bu ben, gósi, antis i dipôs, e ten ki ser igual. Bu ten ki splika-s mésmu kel lójika li ma Áfrika é iternu. Kel Áfrika orijinal oji é kel Áfrika orijinal onti i é kel ki ta ser di li trilhons i trilhons di anus. Bu sa ta ntende? Nton, pa sinplifika-l bazikamenti, prumeru konsetu di átumus, nton el ta fla na inísiu, pur izénplu, na Jénesis el ta fla ma Deus ta abitaba na skuridon antis di el kria kualker kualker kuza, el é ka kria skuridon. El é kria luz, el kria omi, kria tudu, ma el ta abitaba na skuridon. Nton, skuridon era kunpanheru di divinu. Ya, é Áfrika, yo. Nton, N fla, brothers, yo, é, Deus ta abitaba na Áfrika. Não, ma bo, nton, terra é modi? N fla, brother, é Áfrika nun konsetu spiritual, el ta kumungaba na, na skuridon. Dipôs el ben kria tudu kes otus kuza ki é tridimensional i ki nhos konxe. Nton, Ka ten dizafiu a kela. E sta la skrebedu, e fla e ta abitaba na skuridon. Ma e ka fla ma e kria skuridon. E ta fla e kria tudu kuza. Nton, repara, Afrika Deus abita e kel kuza, ovo ou galinha, kal ki ben prumeru? Ba dibati kela, ma prontu. Exato. Supremo, obrigada, obrigada pa kel Yeah, breve introdução sobre nos história de África ali. yeah. Meninos, nhos seja tudo bem-vindo à live. Sim, não tá grava live, sim, nhos seja tudo bem-vindo. Boa noite para tudo quem que está entra. Supremo, bu toca num ponto essencial pa modi. Na Bíblia tanbê ta fla klaru pamodi Jizus el é afrikanu. Má sô ki txeu di nos nu ka konxe kel párti la. Pamodi na Bíblia ta fla si, si el tinha pés skuru kómu kómu simenti di mô ki kel simenti txoma dja N skese. Te má e e el tinha pé skuru kómu un simenti si ki gósi N ka sta lenbra nómi. El tinha Kóbri é kabelu kada. kómu lan di aveia. Komu lan di ovelha, ma e ta da tudu pista pamodi Jizus éra afrikanu. Mas, kel-li é un kuza ki es omitindu, mas enfin. Ma gósi gó nu ta ben toka nun pontu tanbê isensial ki é invazon i kebra di raís. Supremu, nu sabe pamodi Áfrika foi invadida, pamodi foi sakiada, foi umilhada, foi kebrada. Es rankando nos raiz más profundo, es roubando nos mimória, nos txon, nos spiritualidade, es transforma nos pessoas em produto, em mercadoria, es aprisiona nos espiritualidade. E kel dor li ka fika na pasadu. El sa ta travesa jerason en jerason. El sa ta vive ate oji ainda denti di nos. Supremo, na bu vizon, modi ki bu ta, modi ki bu ta karateriza, modi ki bu ta odja pamodi kel invazon li sa ta afeta strutura emosional i spiritual di edukason di povu afrikanu? Izatu. É ka, é ka, é ka nunka nha vizon. Ami N nase ku odju formadu ma é dadu pa un kuza más, un lójika más kunpridu. É ka nha vizon. Nton, é kel ki nu ta fla, nos é, nos é odju di nos antipasadus, bu se? I kuza ki nu sa ta odja é ses intenson. Nton, ki nu dexa ser futuru na nos kel ki pasadu kre manifesta, bu sa ntende? Nton, é kel ki N fla ma nu ten ki fala senpri na kel perspetiva la di kuze ki kontise ku nos, bu sa ta ntende? Kuze ki bazikamenti kel dor, kel kebra, kel, kel, kel interrupson, kel intenson, pamó txeu algen ka sta ntende kuzê ki nu sta nel. Maioria di pesoas ta ntende ma nu sta na kel ke ka siensia di ora ki nu ta fala nos verdadi ma nu sta ta projeta ódiu na europeu i nos mi N ka sta papia keli pa N pidi diskulpa ningen. Kuzê ki N kre fla-u é ki é ses intenson pes indimoniza kuzê ki nu sta nel ki é divinu, pa es pode diviniza kuza ki es sta nel ki é di dimóni. Pamodi kel-li ki N sta fla-u. Pur izénplu, N ta pâpia, pur izénplu, si N sta na, na, na país musulmanu, N ta pâpia más en referénsia, pur izénplu, Alkuran, undi ki N ta fla sin, ok, é un pontu di referénsia pa es odja. Má kómu nu sta na, na meiu di kumunidadi di, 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 di kabuverdianus, ka si mê, undi ki nen si bo é ka kriston, má bu ta ntende kes linguajen, Nton, N ta uza txeu bês, pur izénplu, Bíblia kómu un referénsia en termus di, istorikamenti, bai la bu ba djobe. Bu ba djobe mésmu. I nu ta uza várius otus livrus, pamodi txeu bês si bu ben uza sô livrus akadémikus, nton bu ten kes ki ta fla, Nau, la ka sta verdadi. Nton, mi N ta panha gó tudu gó, N ta djunta-l undi ki es ta ben ten un sensu kumun a es. Bu ka ten manera di kóre pa bu bai. N ta da-u si bo bu ten PHD Na kel ki for, si bo bu ka ten nen prumera klasi, ma bo dja bu obi bu dona ta fla-u, N ta leba-u ti txiga la. Pur isu nu ka pode kore, ki é kel parti li ki N fla, Maior olokaustu ki ovi na stória di planeta Tera i universu, xa N torna ripiti-l, maior, ka un di kes nau, maior. Odja, Israel oji ta reklama se direitu na bazi ke ta fla me foi oprimi me foi se povu foi mortu na ritmu di 6 milhon ka simé? Israel ku ten oji ma Hitler ku Third Reich ma brutaliza 6 milhon 6 lembra kel numru li 6 milhon duranti un periudu di menus ki 10 anu anos nu sta papia na 500 anu i kontinu Hitler el e ataka so povu ke ke mata ka sime kes ta flau el e ka rouba e ka toma e ka sakia e ka toma ses stória ma tudu judeu ten ses nomi oji es ten ses eransa es ten ses linguajen kel kes kes askanazis kes ta flau es es fika ku tudu kuza nos no nos nos numru sta na 200 milhon nos Afrika sima sta limpadu sima sta es toma ti oji kuzas ki nu pasa E ka ta konpara. Nos Holokaustu di nos afrikanu e trilhons di bes mas violentu en intenson i enerjia ki kel ki judeus pasa oji. Ma nu entantu, o ki purguntadu tudu algen kenha ki omi mas mau di mundu es ta flau Hitler. Mintira! Omi mas mau di mundu, un di kes dja nu fla-l txeu bes, é Rei Leopoldu di Béljika. Kel Béljika ki tudu algen fika ketu ka ta ntende, ta da só mem nason pikinoti di kes mas diabóliku ki ten na planeta i na universu. Non só el la ki é sedi di Union Europeia. Pur isu ki N fla sin, nau, kel-li é ka sobri mi ben fla-u ma u ten ki odia branku, nau. Kel-li é faktus istórikus ki nu ten ki para, ki N pô dedu la. Kel ki N fla-u, bu ka ten ki konkorda no. Tra pontamentu, bu ba berifika Google. Google tudu kuza ki N sa fla-u, data ki N sa da-u, nomis ki N sa da-u. Dipôs, no, Supremo, ami kel-li ta pô-m ku raiba. No, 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 e ka ta pô-u ku raiba nada. Pamodi N sa leba-u nun viaji, pamodi bo, si bu ka konxe bu stória, si bu ka konxe es narativa li, si bu ka persebe kuzê ki kontise ku bo, Nunka bu ka ta ben kura. Nu tene un nason, un sivilizason sen nuson ki sa tenta kura di traumas di droga, ma e ka ntende ma bo ka ta limpa algen di uza droga, nau, bu ta limpa-l di dor ki ten, el nunka e ka ta txiga na droga. Nton e kel parti li ki pesoas ta pensa, nau, si Permit ka gosta di branku. Nau, nau, bo tinda bu ka ntende. Tinda bu ka ntende pamodi divina. Menti, ora ki bu trabadja na bus traumas, abo bu ta, bu ka ta bu ka ta nen odja seres humanus diferenti. Enkuantu es ta pensa ma é mi ki ka gosta di branku, es ta es ta odja-m ta interaji ku un europeu, es ta fika spantadu pamodi kuzê? Pamodi es ta pen, nau, mi N pensaba, nau, ningen manda-u pensa. Mi kuzê ki N sa ta fla-u é ki ora ki bu trabadja na bu internu spiritual, e ta fla si, Perdua-s pamodi es ka sabe kuzê ki es sta nel. Ô es ka sabe kuzê ki es staba nel. Nton, verdaderu terapia ta kumesa ku óra ki dja bu diskubri bo é kenha, bu diskubri kuzê ki es faze-u i pamodi ki es faze-u el, i bu ta ntende bo é bo éra kenha, modi ki éra bu grandéza, bu ta puzisiona na stória, bu ta persebe ma ka ten nun vingansa ki bu ta ben aji gósi ki ta ben rezolve nada di ningen. I verdaderu terapia ten a ver ku perdon, mas perdon di bo, bu purda bu kabesa pamodi bo ka ten kulpa di nase nes tenpu nun korpu afrikanu, i purda bus ansestrais ki ka konsigi difende kontinenti pamodi ka era ses puzison na kel mumentu, i mesmu intende kes europeus ki pratika-l ta fla ma ai di kes ki ben mexe ku povu di Deus, ai di kes ki ben ki faze mal a kes skolhidus di Deus, ai di kes ki. Nton, la bu ta persebe ma justisa é ka di bo, punison é ka di bo. Nton, bu ta bu ta fase kel kuza ku ta fla, dexa na mon di Deus. Literalmenti, é maior terapia ki ten. É ka nen kel di da kexada pa es da-u kel otu bafatada. É undi ki bu ta ntende ma bu puzison é di kura bu kabesa, Bu puzison é di djobe kel terapia di respira kel ah i non ben seta toka algen dianti pura ku po é ka kela i tudu ki foi fetu i for fetu li na natureza é ta ser resolvidu li me mas é ka nos memu natureza ta ben puzisiona odja tudu kuza é kel kuza ki sa fla bu pode ka sta odja un Áfrika jiografikamenti i finanseramenti prósperu nes mumentu mas odja Ka ten sivilizason europeia ki ka ten katastrofi dentu del, so ki es ka ta publikau el. Violason seksual, asasinatu, bomba ki es ta poi, tudu kes violensia ki ten, pur izenplu, dentu di Stadus Unidus, nha mana, e rezultadu diretu di natureza ta reajustas, ta faze reajustis diretu ku, ku, ku si propi kel konsikuensia. Odja, inda oji, es simana li, kema kel más grandi fazenda ki tinha na Stadus Unidus, na sul, na Louisiana, ki es ta bendeba nos povu, ala el ta kema, ala el ta kema, nha mana, ala el ta kema, branku xintadu ta odja el ta kema, la era muzeu, nha mana, era un muzeu undi ki milhons di brankus ta ba odjaba, ta pagaba pa ba odjaba ses opulensia, ma ninhun des ka ta ten kel dignidadi di ntende modi ki é konstruídu. Pa modi ki é konstruídu, ala el ta kema. Ala el ta kema. Mi kantu el ta kema. Na Bíblia ta fla iter yo, ma ta ben un lumi ki ta ben purifika. Non ta papia di kema, ma iter é un konsetu spiritual na Áfrika ki nu ta fla un lumi ki é más ki kel ki ta kema o korpu, ma ki ta ben purifika yo. Kel-li é konsetus ki bu ta ben odja oji ki el ta pâpia ku el, un lumi di purifikason, ki é ka kel ki bu ta odja li na florésta ô ki ta kema, nau. Un lumi ki ta ben nun stenson undi ki ta ben ô ki ta pâpia di purifikason. É kel-la ki N ta fla-u. Nton, autokonhisimentu mésmu, kel persebe nos prusésu li sin-sin di kuzê ki kontise ku nos, más ki ntende kuzê ki kontise ku nos, é pergunta bu kabésa, N sta ikilibradu sufisienti di labuta ku kel matéria li, di persebe ma kel konhisimentu li el ta ben purifika nha spiritu, a pontu undi ki el ta ben kema na mi tudu kel ignoránsia, ma au mésmu ténpu é un lumi di purifikason ki el ta ben pô-m pa N persebe, ama nhas pasadu, ama nhas antipasadu, au mésmu ténpu nunka ser alienadu, sénpri proteje Pamodi na Bíblia ta fla, Ama tudu algen, mas ten un spesial zelu pa kes ki sta déntu di fé. Nton, ami na kel konsetu li, N fla sin, Uau! Izatamenti! Kes ki sta déntu di fé li é kes di nhas grandis, yo. É kes di nha stória li sin sin. Pur isu, nton, kel. kel asuntu ki nu sta ben fala li, pa pesoas ki N ka manda-u pa ba ntende mariadu, mi N ka manda-u pa ba interpreta mariadu, mi N ka manda-u pa da moleza, oh, mi N pensaba, mi N sabe mi si ku bu pensaba. So ki siensia afrikanu e pon ta persebe abo é kenha, ma bo bu siensia eurosentriku nunka ka mostrau ami é kenha. I é keli ki é kel kura mesmu ora ki nu ta fala di viaja pa nu ntende mesmu kel trauma li, impaktu di kela é ka so ntendel na kel pontu di kuze ki pasa ku nos, ma pa ten kel balansu imusional nha mana di pamo N ta odja txeu bes ten uns afro-brazilerus ki ta manenti ta ben na nha pajina ta ben dan lison di mural. Minis man, mininu Nton é logu jovens ku ku 20 i tal anu, otu ku 30. Lenbra N fla ma mi N ten 30 anu ta ama nha stória. Ô imajina, ami dja N ten 30 anu ta ama nha stória, ta ben un un algen ki ten 30 anu, ki imajina, el é nase kantu se mai, el sa ta sai dentu se mai, ami dja N kumesa diskubriba nha orijen. Es ta atxa na ben li pa ben da-m raspaneti na várius ángulo. Pur izénplu, Nau, kel kuza la ka bu poi, kel otu li ka bu poi. N fla, Má kenha ki é nhos? Dja nhos da sangi, dja nhos da suor, dja nhos da lágrimas pa kel kauza li? Dja nhos pasa fómi, dja nhos sakrifika algun kuza, dja nhos poi nhos vida en linha, en jogu mésmu, dja nhos foi traídu pa Judas? Dja nhos foi xikotiadu pa nhos krensa? Dja nhos foi amiasadu di perde eransa pamodi nhos vivensia? Nada di kel-la, nha mana. Sinplismenti na konfortu di vida, manu ta ben, un, un, más un na Brazil ta pergunta-m, Kal ki é bu pozisionamentu en relason a Israel ku Palestina? N fla-l, Brother, ami é un afrikanu. Kenha ki é bo pa bu faze-m purgunta kal ki é nha puzisionamentu sobri nhos pulítika global. Pamodi, xa-m purgunta-u li, kal ki é bu puzisionamentu sobri Áfrika, yo? Kal ki é bu puzisionamentu sobri Kongu? Kal ki é bu puzisionamentu sobri Giné-Bisau, ki nen bu ka konxe ô bu ka obi ta fladu? Kal ki é bu puzisionamentu sobri Santumé, ki sta subdizenvolvidu nes mumentu? Atrivimentu di bu parti di ben iziji di mi kal ki nha puzisionamentu sobri Israel i Palestina, kela bu ta purgunta pa kes negrus na senzala ki ta atxa na preokupason di karega kela komu bandera prumeru, pamo antis ta izistiba Israel, antis ta izistiba Palestina, fika ta sabe ma nomi Israel e di nos, afrikanu, Is-ra-el, di nos. E ta fla Isis, Ra, El Adonai, nos nomi. Nton, Palestina, antis di izistiba komu konsetu pa árabis i divizon entri kel dos krensa la, é di nos. É di nos tiritóriu. Nton, si bu ten konflitu entri es dos ki sa briga, i koitadu nos afrikanu ki sa boka kaladu ki txon é di nos. Stória é di nos. Tudu konsetu di nos bu ta iziji kel puzison la nha manu. Nton pa konklui é kel parti li ki é un 360 grau na kel kiston ku pergunta la ki ta iziji pa nu persebe várius kamadas i degraus di kel kuza li sin sin pamo N fla-l asi pa pesoas ten kel kalma ao mesmu tenpu di persebe é dolorozu é ta due ma ao mesmu tenpu é ta kura pamo é nisisáriu pa kel lumi pasa-u mesmu na fundu pa bu ntende. É dolorozu sin, mas nu ta buska konhisimentu en vez di vingansa. Nos verdaderu, nu ka ta uza vingansa komu termu, nen konsetu, nen prátika, ma nu ta iziji konhisimentu, kel ki nu ta fla knowledge, primeru pasu, sabedoria, intendimentu. Nton, uzandu kes prinsípius divinus la, kel ki nu ta fla matimátika supremu, ki é matimátika divinu, ki é kel konsetu kristal, kristalinu, ki nu ta fla, nu ta Txeu bês nu ta fala di Kristu, nu ta odja kómu pesoa, má nau kristalinu kómu kristalizadu, kómu diamanti, kómu konsetu. Kantu pesoas ta fla-m si N seta Kristu, N fla, nau, mi dés ki N txora lágrimas, N persebe ma nhas lágrimas é kristais di diamanti ki ta likuidifika. fika pamodi si bu txora bu para bu pegal na dedu bu dexal seka bu ta odja grans di diamanti ntende ma kela é kristalizason di dor nton kela é un manifestason di divinu na nos modi ki mi un ser umanu nta konsigi txora diamanti oh kel memu ki nu sta briga i mata kunpanheru pa el na txon ami nten el na mi Má bu sabe kuzê? É kel-li sin sin, nu ka nu ka sta valoriza-l, nu ka sta kuantifika-l, nu ka sta monetiza-l, nu ka ta konsigi automatikamenti, ya, fika ku kel Kristu di bo, di kel diamanti di txon, nho mata kunpanheru pa el, enkuantu mi N sta riku, mi mi é un mi é un, man, ami é un mina di diamanti, yo. Bu sa ntende? Ma bon, é kela, nu ba ta bai. Supremo, gosi li dja bu fala di lágrima di, di lágrima diamanti di Cristo, di spiritualidade divino, dja da ngana entra na kel parte di religião, mo ki religião foi instrumento di domínio, Entra. mas, Não, entra, entra. mas deixa-me bem pa parte, deixa-me bem a parte, deixa-me bem a parte li pamodi, senão ta salta. Chama a parte pamodi, nós não sabe, Supremo, não sei pamodi África, eles roubando nós África, né? Eles roubando nós África com desculpa de civilização. Pamodi eles acham que nós era selvagem. Com desculpa de evangelização, de bem para comercializar. Mas na verdade, o que é que eles fazem foi que eles saqueam todos os nossos recursos, eles dominam nosso povo, eles dividem nosso território e entre eles, sem sequer consulta um africano. E dividem, isso, aliás, isso foi comprovado e foi comprovado na Conferência de Berlim, em 1884, 1885, quando os europeus, tudo xinta, divide a África como se fosse um bolo entre esses, sem presença de um africano. Quando é que queria pergunta Supremo com isso o quê? Supremo butacha, butacha não, buta acredita mo aquele ferida de aquela escravatura ali, como depois de aquela invasão ali, esse começa a, começa a escreve, escreve, escraviza nosso povo, tá bem de nosso, nosso povo para Caraíbas, para América. Então, buta, buta acredita mo aquele ferida que fica no nosso povo ali, tá molda forma como que nós vive hoje, a educação e o relacionamento que nós tem com nossa família e com nossos filhos? Obviamente, ó, a nós é um processo contínuo, você entende? A nós é uma estrutura contínua. Este pensamento eurocêntrico, a hora que você vive numa estrutura eurocêntrica, ele te separa eventos, ele te, ele te tenta, o europeu o que ele te faz, ele te separa os eventos. Ontem, hoje, com manhã, ele te fala três tempos. Só que nós na África não temos três dimensões, não um. Trindade, ele é um só. Europeu te tenta separar ele em três tempos. Nós não olhamos um. A boa na, na, na engenharia, na arquitetura, você faz assim, por fazer um tanque, você tem largura, profundeza e comprimento, assim, né? Você fala um tanque. Por construir um casa, você vive na três dimensões, mas você, você entende? Então, africano já não entendeu aquele conceito ali, mas que tem ontem, hoje nem amanhã, mas tem continuação. E nós não entendemos, mas nós antepassados sempre não respeita a ordem de coisas. Você. Vamos lá, tem aquela coisa de jovens hoje que até respeita que é mais grande. Mas que esta respeita mais grande se bobo ensina mas tem separação de tempo. Bobo que ensina mas se as grande habita dentro desse. Bobo que ensina mas se as grande geneticamente, epigenética te fala, mas mi dentro de mim está bilhões e bilhões e tudo que é que faz parte que faz parte de minha Quênia. Então que tem a minha temperamento é tal, minha mana, se está bilhões de alguém dentro, sempre perguntam, pan falou sobre mim. Não, mas ainda falou sobre mim. Hoje está doido, amanhã está contente, outra manhã, você que ele é quem? Que ele era um antepassado de meu, de 500 anos atrás, que hoje decide na manifesta. Amanhã, eu estou bem julgando na base de, pamo, ai, que ele é o europeu, o povo entende, mas bom aquele corpo ele é de bom, mas coisa que você faz e fala é de bom, mas conceito é de bom, é por isso que ainda tem sempre uma preocupação de falar, nós, ao que perguntam sobre mim, ainda falam, mim, que ele mora que ainda contou sobre mim na Milano, eu. Mode que, então é aquele que fala, é supreme understanding, é caminho, não, é um entendimento, é caminho, é sobre nós coletivo. Então, mode que que tem tudo a ver, é tem tudo a ver, só que maneira que não se projeta, nosso ensinamento é eurocentrado. Você entende? Para morrer, às vezes falou assim, no nome de Pai, de Filho e de Espírito Santo. Então, bobo é três. Mas bobo que entende, mas tudo que é, esta reverte é uma simbiose de ligação na companheira, é que até se para. Você entende? Para mãe falar, ninguém que te chega na país que passa para mim. Então, automaticamente você tem que entender, mas é que tem um lacuna, é que tem um brecha, é que tem um lógica única que separa de companheiro, por exemplo. Dentro de um conceito de teologia cristã, por exemplo. Na matemática, separa um, dois, três. Bom, estou dizendo visualmente hoje, você é tão habituado, não entende lógica de coisa de divisão, que você para para perceber, bom, um, dois, três, é conceito diferente de número, não, man. É simplesmente estado de evolução. Não único que separa a primavera de outono de inverno. Yo. E ka ten un pontu di siparason, nau. El é kontinu. Nton, é kel konsetu li ki europeu nunka ka ntende, mésmu na Ejitu ô na Etiópia, óra ki nu fala di konsetu di divinu, es fla ma nu sa ta adora sol. Nau! Nos nu ka adora sol. Nau, nos nu ntende siénsia di kuzê ki é sol. Tantu si ki kristianismu ben panha kel sol ki es atxa-nu ta ntende dretu del, es ben txoma Kristu un riflekson kómu lus. Mésmu Lúsifer, el é Son of the Morning Star. Lúsifer, el é un stréla di dia ki ta kaba pa ser sol tanbê. Nton, déntu kristianismu, ben i mal é un konsetu di sol ki es atxa-nu nel ku munti ténpu, sô ki es es ka para. Kantu Sókratis, Platon, Aristótilis, Aristótinis, tudu es panha-l pa es karega pa es leba fadigadu pa Grésia, pa es ba potxeka-nu el. Bu sa ta ntende? Es ka ntende Ma nos, nu ka sipara sol ku lua. Óki nu fla sol é maskulinu, lua é fimininu. É ka fizikamenti kel dos stréla la, nau. É kel armonia ki es ten entri kunpanheru ki nu ntende ma ómi ku mudjer ten el tanbê. É kel lójika la ki es ka ntende. Es fla, es ta adora sol. Es ta adora lua, es ta. No! É ka kel-la, nha mana. É ki nos nu persebe ma lua ten un relason fórti na siklu menstrual di mudjer, na tenperamentu di mudjer. E ten aver ku ómi tanbê ten siklu menstrual, pamodi si nos nu ben di mudjer, é kromozoma X ku Y, abo mésmu na alfabétu é kuzê ki ten? X, Y! Es é pegadu ku kunpanheru i kuantu ke tenpu ki bo bu forma mudjer i mi omi pamodi si kromozomas é X and Y e kristons di tenpu nen nu ka ta ntende divinamenti pa poku mi nka sei femia bo ka sei matxu nton kel kuza bu sa repara é si ki afrikanu ntende se puzisionamentu ma tenpu ka ta siparadu e ka ten nen milézimu nen trilézimu ma kuzas é na nível atómiku super asileradu na konversas di konsetus kuantikus, enkuantu europeu ta nxina-u ma ten onti, oji ku manhan, na bazi di ora ku abri odju dja manxi, é otu dia. Pamodi mesmu na livru el ta fla, i kria, yo, ma Deus kria mundu na seti dia. Bo bu ntende-l ma é bu seti dia di bo. Bo bu ntende ma é bu seti dia di. Man, é li ki sta kel pontu ki N fla, Nha povu, atenson, pamodi kantu e fla ma Deus ta abitaba na skuridon, bu purgunta pa kantu tenpu? Pode ser ki é pa 700 trilhon di anu, pode ser ki é mutu más ki kel-la. El ka difiniu kantu tenpu, pamodi e kumesa desdi inísiu di tenpu. Abo inísiu di tenpu modi, nha mana, bo se infinitu, ka ten inísiu nen fin. Bu sa ta ntende? Nton, é kes kuza li ku ta pensa, bu ta fla, man, Modi ki nha povu é tristi, dja foi tantu lavadu serebralmenti ki nu ta odja divinu nun konsetu di rulójiu ki bo bu podu el sinplismenti po trabadja. Es dividiu el sinplismenti na 3 tenpu, 8 ves 3, 24. N ta da-u 8 pa N po deta, po diskansa sufisienti, dipos pa N ben pila-u na más 8, dipos N ta da-u más 8 pa ba rukupera. Nton, su ben odja kel konsetu di 8 ora li e ka ten kel konsetu di tenpu di nos li e po pruduzi komu makina mas na undi ki divinamenti na Afrika 8 ora era 8 ora na kel konsetu li ki es ta ben ku el e ka si nau e la ku ta pergunta algen abo e kenha e ruloju ke ta dau N ta perguntau mana abo e kenha bu ta dan bu nomi kel e ruloju kel e dadus di ruloju oh mi nasi na tal tenpu kel e ruloju Omi nase na Kau Verdi, kel é rulójiu. Pamó tudu puzisionamentu ó di búsula, ó di rulójiu, ó di preson arterial ki bu tene, ó di kantu algen ki sta li na lives, kel é rulójiu. Bu sta ta ntende? É kes ténpus li ki nu sta imusionalmenti afetu, apegu a kes kuzas li. Kantu dinheru ki N ten na banku é ponteru di rulójiu, nha mana. Bu sta ta ntende? Bu ta ama-m? Nu ka sabe nen Konsetu di amor é na bazi di kuzê ki bu faze pa mi na ponteru. Ok, djo trata-m dretu 3 bês, enkuantu ki na livru el ta fla-u amor tudu ta seta, amor ka ta konta vezis. Bu sa ta repara kuzê ki N fla-u? Nun strutura afrikanu, tenpu, amor, da más, da é más inpurtanti ki resebe. Ka bu da pa spera nada di volta. Kes li ki é kultura afrikanu. Kel li ki é strutura memu. Nton, repara, nu ka ta ntende kontinuason di kuza. Óki el ta fla Reinu di Deus, di séu, é dentu bo. Afrikanu persebe kel-la. Nton, es ta fla-u ma Faraó éra pagon pamodi el fla ma el é iternu. Es mê es ta ben fla ma Deus fla kuzê? Ma the kingdom of God, reinu di séu, é déntu di nos. Nton, nu faze ómi ku mudjer na nos imajen i nos similhansa. N ka sai si bu repara linguajen. Es ta fla-u tudu kel-la, ma Jizus fla pa u imita-l na se total perfeison. Mas ai di mi si N fla, Oh, no, no, bo é ka. Nha mana, disidi, bu puzisiona, bu fla-m kuzê. Modi ki nos povu ta kridita si bo sta konfundi-l kabésa? I é pur isu ki txeu bês es ta tra-u kel leitura. Ka bu lé, obi dotrina. No, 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 no. Para. Folga-m kel dotrina li, bu xa-m lé, dipôs nu ben pâpia. Pamodi é kel-li ki manu fla, Kandu ku sa seita Kristu? N fla, Para, nu ben lé prumeru. El fla, No. N fla, Ah, bo bu krê, ker dizer, bu krê izula-m pa bu ben da-m dotrina? Má no, mi, mi kel kuza ki N fla, N fla, No, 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 no. Ami N ka ten ki kridita nen diskridita na bo. Ami N krê pa bu mostra-m kel ligason désdi sima ki el fla. Mi N krê odja nha ligason jenétika, nha birthright, nha direitu divinu. Mi N krê pa bu mostra-m sima na Etiópia, Haile Selassie ku tudu inperadoris, nu ta fla ma nos nu ta prova-u jinetikamenti nos ligason ti rei Salumon, nu ta prova-u nos ligason jinétika ti rei David, nu ta prova-u tudu konekson ki nu ten fíziku. Pamodi, mana, mi si bu pasa na frontera bu ten ki da-m pasaporti real, non falsu, ka simé? Nton, ami ora ki N ta ben papia-u di nha ligason spiritual, N ten ki mostra-u nha ligason spiritual di faktu, N ten ki mostra-u dukumentason i prova, non dotrina, nou! Bu sa ta persebe? I é li ki N fla-u ma nos povu, literalmenti, na kualker kanpu finanseru, na kanpu spiritual, si nos povu daba konta di modi ki es ngana-nu na sipara tenpu, sipara-nu di stória, sipara-nu di kontestu, bu ta ntende ma bo é imortal. Pamodi e fla, Imita-m na nha total perfeison. E fla, N sa ta bai un lugar undi ki dipôs nhos tanbê nhos ta bai la. Rapara, Abo bu fla, É divinu ki ben na korpu. I e fla ma mi pa N imita-l na total perfeison. E fla ma el ta abita dentu di mi. Ago, nha mana, na undi ku ta sipara-m non so tenpu, undi ku ta sipara kal ki é umanu i kal ki é divinu? I nos povu viveba milharis di anus na ilevason. Bu sabe pamodi ki na es ta da mal di Ijitu? Es ta da mal di Ijitu pamodi es ka kre nunka pa bu faze pergunta, Modi ki Ijitu dura milharis i milharis i milharis di anus sivilizadu? Pamodi ki Ijitu ka tinha kadia? Pamodi ki na Ijitu, na Etiópia ka tinha pistola? Pamodi ki na Etiópia ka tinha nun mudjer ta violadu? Pamodi ki na Etiópia ka tinha abuzu seksual di kriansas? Pamodi ki na Etiópia ka tinha asasinatu? Pamodi ki na Ijitu ka tinha inveja? Pamodi ki na Ijitu ka tinha. É pur isu ki es faze un preokupason di kria un stória pa es indimonizou, diabulizou. Bu txeka nha mana, é ka kiston di mi N ta odia europeu no, é pamodi el dja mostra-m el ten un raiba trimendu kontra mi ku nha povu, pur isu ta atxa ma mi N ten forsa pa N ba odia-l. Mo koitadu del ki pasa tudu kel tenpu pa el ben faze tudu kel mintira li, ki el sa ta nxina nha povu kel tudu mintira li sin sin, inda bu atxa ma mi N ten lan di koraji pa N ba odia-l? Mo mi kel Mana, bu sabe kuzê ki é nha trabadju? Nos funson é di korda nos povu. Nos nu ka ten tenpu li di ben xinta pa nu gasta nen un milézimu di kalker ki for pa nu ben fla, Oi di omi branku! No, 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 no! Ama bu kabésa, ama bu prósimu sima bo mê, ama bu divinu ki ta bita dentu di bo. Sabe mo ta anda na agu, sabe mo ta movimenta montanha, sabe mo ta konstrui sivilizasons pamó bo ben di grandis ki dja fazeba el pa torna faze-l. Kel-la ki é nos propósitu. Ben ku kuza di txoma-nu radikal, ben pensa ma algen sta pô-u li pa bu ba odia branku. Abo kel-li ki brinkadera Isso kel-li ki ten. mesmo, isso Kontinua. mesmo. É por isso que N ta fla pamodi religião foi só um forma de manipula nos povo. Modi es sabia pamodi África tem um conexão que N ka, que N ka ta consegui nem fala ku palavra. Conexão ku África tinha ku divino Ka tinha kontajen, ka tinha komu, pamodi, óbviu, un povu ki nase na bersu di umanidadi, é óbviu ki el ten ki ta ten konekson ku divinu, é é óbviu ki el ten ki ta ser riku spiritualmenti. I kuzê ki es faze? Nan sô es roba nos téra, es apriziona nos korpu, mas es sabia pamodi es ka ta konsigi duminaba nos si es ka aprisionaba nos spiritu. Nton foi kel-la ki es faze. Es ben ku relijion, es manipula tudu kel ki sta la, es manipulanu, es flanu asin, fin, N ta aprizenta nhos un Deus, ki es ben ku kel titulu, kel da kel divinu di nomi di Deus, e aprizentanu un Deus europeu, e fla kel Deus li, si nhos kunpri tudu kel ki sta li, nhos ta ganha. un un rekonpensa ki é dipôs di mórti. Pamodi es sabia pamodi nos afrikanu ta kriditaba na kel divinu. I es faze kela. El fla, Si nhos faze tudu kel ki sta na kel-li, si nhos, nhos ten ki ta sufri gósi li, nhos ten ki ta sufri gósi li, pa nhos pode ganha rekonpensa. Pamodi Deus ta fla, ken ki ta sufri gósi li, más tardi ta ganha rekonpensa. Má sô ki kes, pa es duminandu, kel-la ki es faze. Es nganandu, es prisiona nos spiritualidadi, es ben ku tudu kel ki sta na Bíblia, ki txeu bês foi manipuladu, pa es pode konsigi dominaba. Mas si es ka dominaba nos spiritualmenti, nu ta koreba kos di Áfrika kusta ku kustar. Pamodi un povu, bu pode domina-l, bu pode prisiona-l si korpu, mas si se spiritu sta libertu, si se spiritu sta libertu, ka ten komu bu e ka e ka ganha forsa pa es kore ku bo, pa e tirau di si tiritóriu. É kel-la ki N ta fla ma rilijion é sô un veia di puliti di konekson entri pulítika, finansera i sosioekonómika. Rilijion ka ten nada a ver ku fé. Fé é divinu, fé é kel ki sta déntu nos, é nos konekson ku divinu. Fé ka ten nada a ver ku rilijion. Es ben ku kristianismu pa es botando areia na odju, pa es flando kuzê, si nhos kunpri, si nhos kunpri tudu kel ki sta li, nhos ten rekonpensa. I foi la ki es duminando, foi la ki es konsigi aprisionando, foi la ki es ben fla, no, nu ta ben domestika afrikanu, mas sô ki nau. Nton, uh, Supremu, bu Anti ta bu bai, anti bu fla kela, para, bu papia logo. Dja obiba kel múzika li, não? Ma é tudo kuza ki bu fla gosi li, rapidamenti, nu obi li. Obi. Nes mundu, tudu algen é sufisienti pa si uzu Na divizon é konsienti mes pa se abuzu Pretas da valor só ora ki se liberta Nes mundu, tudu algen é sufisienti pa si uzu Na divizon é konsienti mes pa se abuzu Pretas da valor só ora ki se liberta Obi. Obi. Bu nasi pa ka fika na bariga Bu sabi bu ta spera só na txiga Nunka mostradu bu sta bunitu Nunka bu xinadu bu sta dretu Bu nasi pa ka fika na bariga Obi. Bu sabi bu ta spera só na txiga Nunka mostradu bu sta bunitu Nunka bu xinadu nada Obi. dretu Nes mundu, puzison na sosiedadi bu ka ten pa mante I bu konxe ma bu vida é disgostu Speransa ki bu ten é so ma Deus pode djuda-bu Abo é só Deus ki Nes pa djuda-u. mundu, puzison na sosiedadi bu ka ten pa mante Obi. I bu konxe ma bu vida é disgostu Speransa ki bu ten é so ma Deus pode djuda-bu Ué? Bu nasi pa Só ka más fika un na parti barriga ki é krusial, bu ta ben Bu obi-l. sabe bu ta spera só na txiga Quer dizer, bo é koitadu, bo é só bo ba seu. Nunka Nunka bu ka mostradu nada bunitu. Kuza dretu nunka es xinau. É, bo quer dizer, bo é só morti, ba seu, bo é só ba seu. Odja, ela ta ben li, odja. Não, deixa-me passar. Tem kel parte. Es mostranu Bíblia ku maldadi na korason. Es inxinu terra. Es danu dotrina eradu. Entende? E fla, Stranhus ben di lonji ku palavras sábi na bóka, es mostra-nu Bíblia, mas ku maldadi na korason. Nha genti, es ben txeu, es intxi-nu téra, es abuza di nos sinplisidadi, es faze-nu di dodu, es da-nu dotrina eradu. Nton, repara, dja bu kustuma obiba kel múzika li? Não, é a primeira vez. Repara, bu fla-l, ami N fika si, para, el sta ta kanta, kel-li é un múzika di Rabelados, di 1991, ki es faze-l. Imajina, 1991, oia, monti algen ki sta li nen ka naseba, es kanta kel kiston li. E txoma Nos Stória, kel múzika li, é di kel álbun Unidadi, Unidadi e Amor, parse-m. Ya. Imajina tudu kuza ku diskreve li ki e fla ma afrikanu xinta, pur isu ki N fla-u, yo, bu ten ki obi kel múzika, modi djo kaba di kanta-l sen bu da konta. Kel-li ki é spiritualidadi, undi ki na 91 Bo bu konsigi kanaliza tudu kuza ki es fla na kel izatu mumentu li, bu fla-l, bu ben obi-l na múzika. Dipôs N ta mandó-el pa bu ba obi-l, el ta arrepiau korpu ku ta fasi, Nha manu, modi ki é pusível pa nu sta sinkronizadu na ténpu i na spasu? É pur isu ki N fla-u li sin sin, ma nos ka ten ténpu. Odja. Bu, bu fala di un kuza ki dja sta tudu skrebedu, izatu palavras ki bu uza, mi N fika ta obi-l ku el, N fika so ta ri kel óra, N fla, yo, é inkrivel. N ta spera ma mana ka konxe kel, ma e konxe kel múzika li, ois sa ta sita-l. Ma kontinua, pode kontinua, bon, N fika si, uau, odja Áfrika modi ki ta Acho que manifesta. isso é conexão com a ancestralidade. Uhum. Kel, Isso é kel conexão. ki Hoje eu fiquei. Nton, man. Ami N ta acredita txeu pamodi ami N ta fla assim, ami dja N viveba passado. Ka ten hipótese N ka viveba século atrás. Ami N reencarna. N ka ten, N ka ten komu konprova kela, ma N ta kridita piamente pamodi ami é reenkarnason di algun afrikana ki dja vive na épuka, prinsipalmenti di skravidon. Uma Es txeu ta fla vês. fitisaria! Só bu Não, fla é ka es ta fla kel-li é fitisaria. fitisaria ki es ta Ami fla. txeu, às vezes óra ki N ta fla minis, es ta fla bo kre bai dodu, ma mi txeu vês N ta ten tipu kes déjà vu ki N ta oia nha kabésa riba di Não, kavalu, déjà vu si. não. Não, é ka déjà vu, déjà vu é kuza di fransês. Kel É, ki N ta então fla si, fla-m li na nos ki língua. nos, é kel-li ki N ta fla-u. Não, você, você tem, você tem um, você tem uma experiência, você tem um, Uhum, uma encarnação africana, man. uhum. Pamodi es pô-nu el me déjà vu, quer dizer, me, me, me algo de pensamento, bu ka ta sa, é kel kuza ki N sa fla-u kel hora, undi ki nu ka ta sabe kualifika e kuantifika nos emoson. Nu ka ta sabe nem uza termos adekuadu pa nos, ki é divinamenti konsebidu pa nos. Nton nu ten txoma-l déjà vu. N fla, no. Claro, fla assim, não, não. Déjà vu é europeu ki ta xinti di sel. Anos nu ka pode xinti déjà vu pamodi nos, nos é afrikanu. Nton, é un speriénsia mesmu. Nu sa ten un, un e kel ki es ta txoma déjà vu, por exemplo, ki es ta ben splika-u el déjà vu, ora ku ben traduzi-l en kuzê, bu sabe inkrível é ki Txeu algen ta fla sô, Man, N sta xintadu, N pasa, e, e tonta-m, N xinti sima ki kel kuza dja N viveba antis. Má bu sabe kuzê ki es ta fla-l asin sin? Dja dura, kantu N sta inda, man, N staba adulesenti, N ta leba sô livrus ki es ta fla stranhu. Nton, N lé kel kuza ki e fla ma óra ki kel-la kontise, na algun párti di universu, sa ta kontise un reenkarnason. É ka, é ka, é ka ten ki ser sobri bo ou pamodi bo, só ki bo bu, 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 bu manifesta bu frekuénsia, entra en kontaktu, bu se algu bati na kunpanheru, bu xinti-l. Nton, é pur isu ki nu ta fla sin, bu, bo bu tistimunha un reenkarnason, a un enkarnason, bu sa ntende? Ke kes kistons li txeu bes ki nu ta podu medu del, bu sa ntende? Nu ta podu lonji del, ke tudu kel-li ten a ver ku kuze ki nu sa ta fala, pamó e Anos nu sta li komu adultus ma nu sta fala di un ausensia di un idukason afrosentradu komu kriansa. Bu sa ta ntende? Pa algen ka No, abo nhos tema, ya, e keli é tema. É tema pamo bu ka ta podi da bu fidju kel ki bo bu ka tene. Bu ka ta pode kura bu fidju si bo bu sta duenti. Bu ka ta pode transmiti kuzê ki bo bu ka sabe ô bo ka ta da kel ki bu ka tene. Nton, nu ta ben entra na kel parti la mésmu pamodi sima N fla bo, kel-li ten ki ser live di várius partis pamodi é asuntu super inportanti ki ta afeta nos povu, é kuzas más atualizadu ki nu meste mésmu a sériu ki é idukason pamodi kel-li é iternidadi, kel-li é pasadu, prezenti i futuru, kel-li É modi ki bu ta iduka bu fidju nun perspetiva afrosentradu ki é kel ki bu fla sin. É ka so sobri modi ki skravatura ta traze-nu kel stilu di idukason li brutal ki nu sufri ki nu sa ben da. Ma memu dipos nu ten ki fla si, ogo, kal ki é suluson? Pamo mi N ka ta sota. Ami N ka ta sota é kuzas ki N ta opoi a el, N ta opoi na fa, na, na bazi di kuze. Dja N odja ma sota di undi ki ben Bu sa ntende? Dja N odja kuzê ki el ta faze na mi, dja N odja manera ki el sipara-m di nha pai ku nha mai, dja N odja modi ki el ta kebra konfiansa, dja N odja. Kel-li é sô na nha ténpu, pur izénplu, na nha dispenson. Ka simé? Óra ki N ben odja kel ki Bob Marley fla na kel múzika ki el ta fla, Every time I hear the crack of the whip, my blood runs cold. I remember on the slave ship how they brutalize our very souls. Today they say that we are free, only to be tamed in poverty. Good God, I think is illiteracy. It's only a machine to make money. Slave Driver, kel múzika Slave Driver, é donu di skravu ki el txoma. Bob fla si, ti Inda oji, tudu bês ki N obi barudju di un xikóti ta crack, kel kutsh, el fla, el ta konjela nha sangi. Pamodi el ta leba-m non só a lenbra no, el fla, el ta transporta-m pa barku skravu undi ki es brutaliza nos kada alma, yo. Oji es ta fla-nu ma nos é livri só pa mante-nu na skravidon. El fla, Ó Deus, parse-m é analfabetismu, bu sa ntende? É só un mákina di faze dinheru. Literalmenti, bo ku bu fidju, bu sa ntende? Nton, óra ki N odja algen ta sota mininu, ó ki N obi na sota, amiasa di soti, di soti, N ta obi-l tudu óra, yo. An kel algen fla, Yo, para di amiasa mininu, man. Para di amiasa-l, pamodi kel amiasa-l ku sa amiasa-l la, bu sa ta, bu sa ta kria un amiasador, man. Amiasa é un arma ku sa ta uza li pamodi bu mai nxinadu pa dotrinas di amiasa, bu sa ben ripiti-l pamodi bu ka ten strutura di nogosiason i idukason, pamodi bu ka tene paxénxa. No, kala boka! Kala boka modi, man? Kel é na senzala ki es mandau kala boka. Bu ka pode fla un mininu pa kala boka pamodi bu sa ta silensia-l yo. Dipôs bu ta ben fla-l spresa! Man, disidi kuzê ku krê p'e ser yo. Nau ben, nau, obi li, bu mai dja ntende ma ta ama-l, bu pai dja ntende ma ta ama-l pa obrigason, má pa kualidadi di idukason na strutura lójiku ki debe dadu pa un afrikanu, e kriau moda animal yo. Má dja ntende ma e ta dueu pamó é mamá. Mamá N ta amau, papá N ta amau. No, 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 é ka kel-la ki N sta papiau del, no. Bu business ku bu mai ku bu pai é diferenti. Agora, é kel-li ki é krítika konstrutiva ki é si, Papá, N ta amau, má odja, faktu ki bu sta odja-m oji ta kria nha fidju diferenti di di bo é un proklamason ki en silensiu bu sta ta odja logu ma N reprovau kel kuza ku faze, pamó bu sta odja ma N ka sta faze-l moda bo. Kel faktu ki N ta fla-l I love you ô N ta amau tudu dia é ka só pa el nou, é pa kura kel dentu mi ki nunka ka obi-l. Nton, óki N ta fla nha rapazinhu, el ta, N ta fla-l, Bu sabe ma N ta amau? El fla, Ya, N sabe. N fla-l, Mó ku sabe? Nau, bu ta fla-m el más di mil bês pur dia. N fla, Nha fidju, i bu sabe, é pa mi ku bo i pa kel nha pai i pa nhas avós ki nunka ka obi-l. É ka só pa bo nau, nha fidju. Nton, ah, ok. N ta, ya, ya, yo. E, N sa kura mi, N sa kura nha pai, N sa kura tudu kes la. Nton, ya, mana, kontinua pa mô. Bon, e kuza más ku sa flaba, é txeu, é txeu, trauma é txeu, kura é Não, txeu, yo. gosi dja nu ta ben, nu ta ben pasa, sima dja bu pa, dja bu fala un bokadinhu di forma ki nu ta eduka nos fidju li, N ta ben aproveita N ta panha kel vaga li. Pamodi skravatura, simé nu ta fla skravatura dja kaba, ma e kaba so na lei. Ainda e kontinua vivu na nos menti, na forma ki nu ta eduka nos fidju. Simé bu kaba di fla gosi li, nu ta sota, nu ta grita, nu ta manda mininu kala boka. So ki kel soti ki nu ta da mininu, nu ta atxa ma kriansa ta prende algun kuza ku kel sotu la. Mas nau, nu ta intimida nos kriansa, nu ta pô-l xinti medu, nu ka ta pô-l, nu ka ta faze-l nu ka ta faz, nu ka ta faze-l intende kuzê ki é eradu i kuzê ki é sértu ku un sotu. Sotu é kuza ki nu traze di, di skravatura. Pamodi na, na skravatura, kes sinhoris, né, ta xikotiaba skravu ke pa es poder obideseba. Ke pa es kala boka, pa oprimi, pa silensia. Yeah. I nos ora ki nu silensia nos kriansa, nu sa ta mata sis talentu, nu sa ta mata sis vos, sis vontadi di fala, sis vontadi di exprimi, di mostra, prinsipalmenti kuzê ki es sabe. Ma kriansa ora ki e ka fala, ora ki e ka mostra kuzê ki ta pensa, ora ki ka mostra si kriatividadi, nu sa ta mata talentu di un kriansa. Nu sa ta, nu podia tinha, nu podia tinha adultu gosi li dentu nos sosiedadi, nu podia tinha adultu super talentozu ki nu ten, mas tudu ku medu di spoi sis talentu pamodi na kriansa es ka nxinadu fala, na kriansa e nxinadu inguli, na kriansa e nxinadu silensia. I tudu kel-la ta ben di eransa di skravidon ki nu ta traze ku nos. Tudu kel-la. I sô ki kel-la ki N ta fla, txeu bês nu ta fla, Ah, ami tanbê N leba txeu soti. I ki N leba mi? Mi N leba soti própi. Ami N leba pa nhas irmon, N leba pa nhas primu, N leba pa tudu. Ami éra primeru fidju. Ami N leba erus di nhas irmon mi ki paga, pamodi mi é más velha. Má é ka un kuza ki N ta ba kulpa nhas pais. Kel-la é sistéma ki ben. Pamodi nhas pais tanbê foi isu ki es aprende. I kel-la ku ses pais faze ku el. Nu sta ta ben ku el di jerason en jerason. Pur isu ki N ta fla sértu, é nisisáriu nu rekonhese nos raís pa nu kebra kel siklu li, pa nu korta kel padron li. Pamodi sinon nu ta ripiti-l ku nos fidju. Nos, nos fidju ta ripiti ku ses fidju, ta bai ta ser un siklu di dor, di ripitison i ripitison, ripitison i ripitison. Nton, Supremu, modi ki bu, modi nau, peraí, bu ta kridita ke prisiza akontise un liberdadi da parentalidadi negra des eransa imusional i di dor pa pode ten un kel kel konxi pa nu pode ten kel konxiensia Óbviu. na idukason? Óbviu, é reafrikanizason di spiritus. Cabral fla retorna fonti. Bu ten ki ba bebe di kel agu, man. Di kel agu di ki ta dau kel restruturason, rekuperason. Bu ten ki nase di novu, yo. Ó ki el fla, nase di novu modi? Bu ten ki kanba dentu ventri di bu mai. El fla, no. É spiritualmenti bu ten ki dexa pa tras kel omi ku mudjer i karega se kruz, yo. Karega kruz n'é ka kel kruz di sufrimentu, é kel persebe mesmu ma bu ka ten ki vive kel vida ki bus antipa é kel kuza ki el ta fla, el é sufri pa bo bu ka sufri, bu sa ta ntende? Nton é kel parti di nos gentis grandis dja mostra-nu modi ki é manera yo. Mesmu dentu skravatura es mostra-nu reziliensia i rezistênsia. Es mostra-nu i nos kapasidadi. Es mostra-nu pamodi no nu ka suisida duranti skravatura. Kel ki N sta papia ku brother, N fla, yo, bu repara ma si bu podu na skravatura di un mes mo ta mata kabesa oji? Bu repara mo ka ta obiba, bu obi stórias di afrikanus ki suisida propi ku korda? No, na barku skravu nu ta buaba na mar, ma kela era un ritual. Era un ritual di purifikason, di retornu pa Afrika, yo. Ma bo nunka bu, bu, bu obi di afrikanu ta nforka kabesa pa, no, nu ta, man, nu ta fujiba, nu ta andaba pa kilómetrus, nu ta morre, nton sakeru ta anda. Ma suisidiu, no. Nton, tudu kela é izenplus memu di nu tevi guardas spirituais ku nos ki memu gia-nu. Nton, ora ki nu ta odja na Êxodus ki e ta fla, povu di Deus ta leba badu na skravatura pa un periudu di 400 i tal anu yo. Ami N fla, Brother, bo Ah, no, e, no, é ka, é ka nhos não, é, é Moisés di Bíblia. N fla, ok, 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 nu pausa com aquele Moisés di Bíblia, nu papia agora di nós nesse tempo li gó. Agora mostran ki povo ki sta na skravatura pa 400 anu. Não ka num judeu, não ka num romano, não ka num grego, não ka num fenícios, não ka nenhum, só nós, yo. Ago, ah, no, bu ka kre konpaktua kel kuza li, ah, bu kre pon dizenhus animadus na kabesa. No! E fla 400 anu, nhos ta ser leba, nhos ta, nhos ta bai na, nhos ta pasa Exodus yo. Nton, ora ki Bob Marley kanta kel musika Exodus, Movement of Jah People, ke fla movimentu di povu di Deus di libertason, é kel ki nu sta nel gosi li, mana. Nton, Spiritualidadi é rei di inpurtanti pa nu ntende nos prusésu, pamodi é spiritualidadi ki ta ben kura-u terapêutikamenti, é spiritualidadi ki pô-nu ka suisida duranti skravatura. Bu ntende? É kel spiritualidadi pamodi nu persebe ma Misias ta binha sin. Nton, nos sénpri nu ka mata kabésa pamodi ma ta ben Misias ki ta ben tra-nu di kativeru. Yo. Nton, literalmenti, óra ki u afrikanu, afrikana, papiaba di Mesias ki ta ben naseba pa ben traba nos, é ka brinkadera nau. I Mesias, ala nu ta kaminha li na dizertu, bu se? Ala nu ta kaminha na dizertu tudu dia. Nton, relijion é kel biznis la, ma spiritualidadi é nos biznis. Bu sa ta ntende? Ta torna ripitil. Religion é kel business la, spiritualidade é nos business yo. Pamodi N flau, bu konxe storia di skravu ki nforka pamodi e dizuspera? No. I bu sabi pamo ke ka dizuspera? Pamodi e akredita mesmu na profesia. E akredita na profesia ma el esta na kel fazi undi ki no nu sta na kativeru. Ma ta ben Mesias ki ta ben liberanu. Odja kuze ki sta pasa ku Ibrahim Traoré oji en dia? É ka pamodi Ibrahim Traoré é Deus, má nos, undi ki nu sta sufri, natureza ta faze ajustis dja. E ta kria kondisons en proporson ki N fla povu, atenson, ka nhos ben pega go so na Ibrahim Traoré, na un korpu, na un algen, na un tenpu, pamodi sinon nhos ka ta persebe majia di kel kuza li undi ki bu ta odja-l ma ta ten kura senpri. Korpu ta ta renova, natureza ta restrutura, e ta torna labanta, nha manu. Bu sa ta ntende? E ta torna rekupera. Nton, pa bo bu iduka, bu ten ki ser idukadu. Pa bo bu salva bu povu, bu ten ki ser salvadu. Pa bo bu traze un suluson, bu ten ki nase di novu. El fla, Bu ten ki dexa kel mau manera di bo, kel manera antigu, i pasa a ser un novu kriatura. Eu. Un novu kriatura modi? Bu manera di pensa, bu manera di vive. El ta fla, Kel mal ki N sta kóre del gósi, nha mana, el ta pega na mi. Kel ben ki N krê faze sta kóre di mi. Undi ki bu ta faze un maldadi, bu ta ten três dia ta pensa nel. Undi ki un bês maldadi nen ka ta izistiba na bu frekuénsia. Gósi li bu ta panha, bu ta odja dinheru na txon, si bu panha-l bu pô-l na bolsu, bu ta ten kantu dia ta pensa, Man, será ki N faze sértu? Bu ta konta un mintira, el ta fika ta ferbe-u na alma. Bu ta fika ta. Ya, yo, é kel-la ki é vida, é pur isu ki el fla, Nau, anos nu ka sta sufri, nau. Óki el fla krus pa karega, é ka nun pézu, nau, é vuluntariamenti undi ki, nau, nu ka sta fésta má, má, yo, nau, nu sta filís, man. Yo, nau, nu ka sta prostitui, má nu sta dretu, man. Yo, nau, nu ka sta sai na kangasu, yo, ma bo bu ka sta sai más. Yo, ma si mo ki N ta sta na pas, oh. É, é kel kuza li ki peoples ka sta ntende, ki é kel parti li, bu ten ki, bu ten ki literalmenti renova bu ser pa bu pode traze kel-la pa bu kriansa. Bo mo ki sa inxina bu fidju pa e konsentra, bo ka ten konsentrason. Abo mo ki sa inxina-l pas, bo ka ten pas. Pas é ka palavra, nau, el é un ason. Amor é ka palavra, nau, é ka da algen prezenti, nau, é un ason. Bu sa ta ntende? Nton, modi ki bu sta ben splika-l el si bo bu ka ten el na bu izistensia? Ne? É ka fala di amor, nau, é ka splika amor, nau, é, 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 é ritribuison, é tributu ku sa ta, bu sa ta ntende? Nton, modi go ku ta ben pasa bu fidju kela? Bu sa ntende? Si bo ka kumesa gosi li ta pratikal. Pamodi algen ta pensa, sta algun joven li ku ku 19 anu, e ta pensa, no, xan dipos, no, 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 no! É gosi li, yo! É gosi li, pamodi bu kre ben da baraka ki mi N da, ki mi suprimi N da, ti ki mi N da konta, bu kre da rostu na paredi, no, nu da rostu na paredi pa bo bu ka ten ki fazel mas. É kel ki fla, E dirama se sangi pa bo, bu ka ten ki i más, yo. Nton, lójika é pa nu panha kes termus la, kes metáfora, kes parábula pa nu ntende-l, pa fla si, Yo! Nton, siginifika ma mi N ten. Mo, ka nhos dexa-s ngana nho, ma nho, ma bo é jóven, ma bo ten ki sai na rua, pa bo ba pasia, pa bo bai fésta, pa bo konxe algen. Kel-li es ta pô-u sô na prubléma. Es ta pô-u nun mundu pa bo ba deta ku monti ómi, pa bo ba deta ku monti mudjer, pa ba frega pa li, nho diskulpa linguajen, ma é si ki nu ten ki papia-l, memu a sériu, pa bu bai pa bu faze xis abortu, pa bu bai pa bu ba kai na mundu di perdison, pa bu ba txora, pa bu ba toma na obidu, pa bu ba pasa nun monti di fazi pa bu ben fla si, dipos di 7 broda N atxa amor di nha vida. Nou! E ka ten ki ser si nou! E ka ten ki ser si nou! Nu ka ten ki sufri pa nu ben. Nou! Bu sabe ma Ma ten un metodolojia ki bo desdi inisiu bu pode atxa? Ya, e ten sin. Nu para di kel brinkadera di konta kunpanheru mintira, di kel kuza di sin sin, di es ta po joven. Nau, es ta da-u pa bu ba obi mo ki gentis fla, Nu ten ki ten ki ta, ma nu ten ki ten ki ta, nu ka ten ki ta nada! Mana nu ka ten ki ta nada, é mintira, é mintira, kel kuza li é diabóliku, es ta uza koitadu minina komu imajen, es ta pinta-l, es ta bisti-l di boneka Barbie, es ta pô-l a el palavras diabólikus na se boka pa atrai nos fidjus fémias, es ta panha kel otu matxu ta fla, Papia pa ke? Nou, nu meste papia sin! Nu meste papia sin, kel-li ki brinkadera, yo! Kel-li ki brinkadera. Nu ta normaliza tranka ku fulha, modi, ramedi di kornu, koitadu rapazinhus ta dadu dinheru na getu pa es midjora ses vida, ka simé? Dja N ntende kel biznis la é kuzé, mi ka sta papia di rapaz, no, mi sa ta fla-u ma é ka so na Kau Verdi, na tudu parti mundu é ten. É si ki es faze ku Chris Brown, e batuka Rihanna, e da-l ku soku, tudu. Bu sa ta persebe kuzê ki N sta fla-u? Ma Rihanna ka tinha ki pasaba pa sufrimentu pa e ben sta gósi li ku se brother, pa e ten 3 fidju. Podia ser désdi kel ténpu ku Chris Brown. Ma, bu sa ta repara, pamodi na tudu país ten un Chris Brown, na tudu país ten un, ten un Megan Thee Stallion. Na tudu país ten un, é só nomi ki es ta troka, kel indústria el é diabóliku, el é satâniku, el ta ben, ker dizer, jovens, anhos ten Gamboa, Gamboa, pamó ka ten Gamboa pa nha avó? Aha, bu sabe pamodi? Pamó maturidadi ó ki panhadu ta fla, no, mi bu ka sen da-m pa dodu, no, Gamboa, mi ku dor na kuluna li, bu sen da-m Gamboa? No, nu panha kel sekson ki é tolus la, nu formata-s pa es bende ses alma. Pa ti ki es kre ben rukupera i restrutura, dja sta la tudu rabentadu, bu sa ntende? I é si ki es ta faze-l. Es ta da-nu kenha? Entertainers, yo. Es ka ta da-nu profetas i profetizas, nau. Es ta da-nu entertainers. Pa nu bai, pa nu ba obi la, sin, sin. Pa nu ba obi-s ta kanta kuzê? É igreja ki sta la. Kel-la tanbê é un igreja, manu. Undi ku ten kes la é pastoris. Manu, es ta panha mikrofoni, es ta poi, es ta papia ses mantras, es ta pui, bu ta odja milharis ta ripiti. Es ta pui, minina ta fla, broda ta fla, na matu, ker dizer, anos é animal, matagal, milharis ta bira ta ripiti i ningen ka sta parti, no, kel-li é se don. Yo, é ka se don, no. É ka se don, bu sabe pamodi? Pamodi é ka ta faze kel-la ku ses irma. E ka ta faze kel-la ku si mai. E ka ta faze kel-la ku ses filha. I sertamenti e ka ta dexa ses filha, si e ten fidju, ó dia ki e ten fidju, e ka ta dexa-s obi kel múzika la. Pamodi? Mó ki N sabe? Pamodi é lójika. Bo buru ka ta bebe grogu. Má ser umanu ta bebe grogu. Cardi B faze múzika di tudu porkaria ki ten. E ka ta dexa ses filhas obi-l. E fla, Un dia sta nun live Kuzé múzika play uma rizu e kóre e para e fla no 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 Bu sabe pamodi? Pamodi es kre iduka ses fidju es kre mata di bo É kel-li ki é lójika Má bu sabe kuzé ki é truki? Ka ten kel-la mana Kel ki bu planta bu ta kodje Ka ten kel di bu ben da nha fidju disgrasa pa di bo ben kata bonansa no É karma yo É kel-li ki brothers ka ta ntende. Ok, dja bu faze dinheru, dja bu ganha kel dinheru li. Ok, ténpu ta ben faze reajustis li. É bo mê ki ta ben toka bus fidjus diantis di li 20 anu, nun otu kuza, nun otu frekuénsia. É kenha go? Bu sa ben, bu sa ben fla pasador pamó ki é ben di droga? Ya, txeka, abo éra pasador di palavras, yo. Pamó droga é ka só kokaína, eroína, padja, kel ku kre da nómi, nau. É ten a ver ku un situason i frekuénsias ki é sa tudu interligadu. Es sta tudu interligadu na kel stilu di vida. El fla, Ai di kes ki ben disvia-m nhas fidjus li! Yo. Nton, pur isu ki N fla, é ka sô sobri rapás, mi sta da nómi lokal, má é ka sô des ténpu li nau. Na 90 nu tinha soba soba, soba é undi ki da, porton di garaji, tantus múzikas di parvaria ki nu kanta, mana, ti na mórna, ti Na morna ki nen bu ka ta pensa. Sangi di koladera, sangi di berona, sangi di berona, sangi di berona, el é sabi. Bu sabe kuzê ki é sangi di berona, nha mana? Bu sabe kuzê? É sangi di menstruason. Oh! Izatamenti! Es xinta es fla-u ma bu kultura kabuverdiana, mana, bu pensa ma é so kantadoris di funaná ki é disgrasadu? Kel-li es pô na kabésa pamodi é badiu. Bu pensa ma é só kantadoris di rap ki é disgrasadu? Ah, é tranka fulha ku pregu pregu. No! Bana xinta kantou Sangi di Berona, sangi di Berona, el é sabi, el é dos. Mana, N fazeba un live mi ku Luis Firmino ku Mana, nu analiza 5, 6, 7, 8 morna i koladera ki é só múzikas di perverson, di perdison ki nho nhos kanta-l, nen nhos ka sabe linguajen di diabu. Sangi di menstruason, el é sabi, el é dosi, ó. Bo ka txeka rituais satânikus la ki bu sta fala del? Hã? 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 Bu ka txekaba ô nau? Ma é kel kuza, funaná é di badiu, é bakandesa, morna é di sobradu, é di kes iliti, bo ka ntende ma diabu el é ta uza kualker kanal ki for pa e Bo repara, bu kanta-l kantu bes, nen bu ka sabe kuzê ki bu sta ta kantaba. Nau, kel live sta La, N pode torna txoma Luís Firmino, nu torna faze más un live, uns 10 koladera ku morna ki ta fala-u di kes strutura li tudu kamufladu. Pedofolia! Omis grandi ta kanta-u sobri deta ku kriansas, yo, na morna, yo, na koladera, yo. Rituais satânikus, má é kel kuza ki N fla-u, é ka sô sobri un jerason, é ka sô sobri es ténpu li. Pur isu ki N fla-u, Modi ki nos go nu ta konsigi iduka si no nu ben di kel kultura? Bo nen bu ka imajinaba ma kel muzika la tinha a ver ku sangi di Berona, el é sabi, el é dosi, oh. What? Faktu, ami N ta obi kel múzika la, má mi nunka N tinha asosiadu ma éra isu. I bu toka, bu fala, bu fala, bu toka na asuntus ki mi N kria txigaba, Supremu. Supremu, nu ten un konekson li ki N ka sabe di undi ki sa ta ben, má bu toka nun asuntu ki mi N kria txigaba, pamodi N Bu ka kria sabe di ben undi ki es pergunta. ta ben. Mi N ka fla-u di undi ki es ta ben. Ai, ai, agora ka sabe di undi ki es ta ben. Pamodi N kria ben pergunta, N kria ben perguntaba bo, modi ki bu ta odja tudu kel splorason, kel skrevidon ki akontise la tras, mo ku ta ben ku ta odja kili na inpaktu na splorason di korpu i alma di nos mudjer afrikana? I bu kaba pa da É, mi resposta. ka ian fla-l gosi li, ka kel ki N sta fla-u, sangi di Berona. N tinha kel pergunta li pa mi fazeba, ma bu txiga bu da resposta, pamodi? Má, má Bam! N ta ben, N ta ben entra na kel pontu li di modi ki mulher afrikana foi alvu di rezisténsia na kel altura. Cesária Évora. Nha mana, Cesária Évora di kes mudjeris más sploradu ki ten. Es ka kre papia di kel kuza li, es ka sta prontu pa kel konversa li, yo. Es ka sta prontu no. Yo, é nos ki mata Cesária, dje? Noiti Kauverdiana mata Cesária, mana. Pa tudu kes di indústria di múzika ki sta li ku kamizola di Cesária Évora li ta bran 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 bran. Bu sabia ma Cesária Évora pe kanta na tudu lugar ke ba kantaba ten na kontratu ma e ten ki tinha un xis un tipu di bibida na backstage. Es da Cesária sigaru, es da Cesária álcool pe podi kanta. N sabi, bu ka sabi ma múzikus maioria des ten ki toma moku pes kanta? É droga yo. Es ten ki droga pa es kanta. Ah, bu pensa ma é rappers, quer dizer, fumadores di padja, é la ki dja nhos pega pa nho mata. Kanta, konta, kantadores di kotxipó, es é mokeru, bebedores di grogu. Agora nu ka kre papia di kes mornerus li, kes omis i mudjeris di noitis kauverdianas li. Ya, nu spoi tudu kuza li pa nu strilha kunpanheru. Bu sa ta ntende? Ago, kel-li ki é kel kiston. No nu mata Cesária pa nu divirti. Ya. Ya. E poi Kau Verdi riba la, nu pol la baxu la. Izatamenti. Undi familia di Cesária. Bu ka sabe pa Cesária kantou na noti ma e tinha ki largá si familia pa e ba fika na mei d'omi pa e kanta noti noti. Ya. Toma keli. Na bu se kuzé? É difísil pamodi nu ka kre labuta ku kes kistons li, mana. Pamodi noiti kauverdiana ya ten dékadas ki N papia-l. É símbolu di distruison di un povu, yo. Pamodi noiti kauverdiana é kuzé? Ómis ta kanta ti manxe na rua ta bebe tudu kuza ki na difinison é digradanti pa un sosiedadi, ano nu izalta-l. Noiti kauverdiana, ti na nu ta papia del, kauverdianu se morabeza é ligada noiti kauverdiana. Turismu, nu promove turismu. Noiti kauverdiana, mana noiti kauverdiana pai ka ta ben kaza yo. Noiti kauverdiana Mudjeris ki sta na rua é tudu bandidu i prostituta. Kel-li é kes mudjeris ki ninhun nu ka krê kaza ku el. Má, na noiti kauverdiana, é kel-la ki nu krê pa konpanha-nu pa nu pasa sábi. Agó, fla-m gó, bu krê mi pa N ben difini nha kabésa kómu un kauverdianu na bazi di térmus di skravatura? Hã? Kuzas ki nu ka para nen pa nu pensa, ki dja nu normaliza-l. Má na Gamboa ta durá 3, 4 dia. Baía das Gatas ta dura 2, 3, má sen para. 24 riba 24, tudu pamodi kuzê? Ta da dinheru. Good. E ta da dinheru, sin, dja N ntende. Ta promove turismu, sin. Agó, nhos papia-m ku kes go, kes variáveis ki nhos ka kre toka nel. Nu ba toka na kel-la, kes númerus. Dja nhos fla kantu ki ki rende, dja nhos fla kantu dinheru ki fazedu, tudu kel-la. Ya, easy. Bu sabe kantu minininhas ki detadu baxu boti onti? Ya, yo. Bu sabe? Es ta papiau di seksu ku proteson, ku prezervativu, ku tudu kel-la, so konbersu, yo. Nen kel-la, pamó nu divia falaba di prezervason i non prezervativu, bu sabe? Nu debe falá di konserva i non sa ta ntrega, yo. Mas é kel kuza ki N sa fla-u, nos Supremu é radikal. Non, é ka radikal nada. Kel-li é normas ki nos tudu nu dizobidese. É normas ki nos tudu nu dizobidese. É ta fladu mandamentus, yo. Bu ta persebe? Pur isu ki N fla ma nos é un povu spiritual. Nos sufrimentu ta ben di parti undi ki nu dizobidese nos mandamentus, yo. Pamodi si bu rapara, nos prubléma ta ben di dizobidiensia di kes mandamentus, yo. Bu sa ta ntende? Nton, é ka nisisáriu pa es ser relijion, má é krusial ki es ser spiritual. Bu sa ta ntende? Nton, óras ki algen pergunta, Supremu, kal ku atxa ma é soluson? Soluson é spiritualidadi. Yo. Má, bu ta pensa ma spiritualidadi é ti ó ku móre? Nau, spiritualidadi é gósi li. É inkorpora kes kuzas li sin sin pa bo. É kel kuza ku fla, Si fla mi ma bo N sa ben perguntaba bo, nha mana, mi N sabe kel terseru pergunta ku tene pa ben faze li sin sin. Bu sa ta ntende? Pamodi na mumentu ku konsigi faze kel ligason, bu ntende ma é un Deus, un distinu, un meta. É Afrika pa afrikanus, kes na kaza i na diaspora. Fla-m undi ku kre aranka pa nu txiga la. Bu sa ta ntende? Pamodi el fla verdadi é só un, nton kuzê ki nu sta pati-pati li txeu? Bu sta ta ntende? É ka ten kau di bai lonji, man. Nton nu pode ten 3 óra li ta papia, nu ta ripiti kuzas diferenti, yo. Bu sta ta ntende? Nton é ka sobri intilijénsia di meu, é sinplismenti kapasidadi di memoriza i ripiti mandamentus, yo. É kel-la ki é beléza di kel kuza li, é ka otu kuza nau. Má Supremu, abo bu ta da ma bo é perfeitu? Nau, mi N papiau di mandamentus, ka mi nau. Ben-aventuradu é Kel ki ntende mandamentus i aplika-l. Bakan é kel ki ka faze nada ku el. Easy. Anos é sinplismenti kantadoris i ripitidoris. Anos é gurus, nu ta sta li so ta fla-u. Nton puder ka sta na ken ki sta fla, ma na ken ki sta ta internaliza-l i aplika-l. Nton kel-la ki é verdaderu idukason. Pur isu ki nu fla izatu. Pa nu ka ten ninhun otu li. Supremo, tudu kes kuzas ki ta kontise li ku, prinsipalmenti ku nos mudjer kabuverdiana, é un kuza ki ta ben di eransa di skravatura. Pamodi antigamenti, na, na épuka di skravatura, mulheres afrikana era konsideradu komu mákina di reproduson, es ta ser violadu. Un bes E, ah, não, você fala naquela época de escravatura. Pamodi gosto li já está um. Que, gosto já nunca sabe nem entender coisa que você tá passa. Pamodi ntaxa, pamodi é um, men- é um coisa que não traz de, de escravatura. Não toja mulher, não toja mulher cabo-verdiana principalmente como alvo fácil. Que ela até Yeah. homens cabo-verdiano também toja aquela. E pamodi que a mim tá chama homens cabo-verdiano toja mulheres cabo-verdiano como alvo fácil pamodi que es toja es bem com aquele nem que seja um trauma, não pode falar um trauma, que isso tá passa de geração em geração única, eles vêm com desde a escravidão, que es hoje que es, que es patrão brancos tá viola que as, que as, que as africanas, eles que tá podia fazer nada. Então eles ficava para tomar aquilo como se fosse algo normal. E é aquilo que está Uhum. acontece dentro da nossa sociedade até hoje. E aquilo que está Yes. repite se nunca toma controle, se nunca corta, por isso eu falo, corta ciclo, corta padrão. Se nunca conche nas raízes, nunca conche na na história, para não corta aquele ciclo, para não corta aquele padrão, que ela se tabata repite, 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 e não se tomar como uma coisa normal, que é normal. Para modo Nton, dja li na Europa, aliás, denti Portugal, kandu N ta viveba na Portugal, tipu, es ta odjaba mudjer afrikana so, mudjer, prinsipalmenti mudjer kabuverdiana, ki ta fla, ah, kabuverdiana é boa, kabuverdiana é gostoza, kabu-. Mas ami N ta fla-u, ami N ka gosta di branku, ami N ka ta namora ku branku, N ka gosta. Es pode txoma rasista o ki for, ma ami nunka namora ku branku, dja N ten 17 anu na Europa, N ka gosta. N ka sabe pur kual mutivu, ma N ka gosta. Ma mi óra ki N ta obiba kel Bu ka sabe palavra. pa kal motivu? Na, bo nton bu sta perdedu. Bo pelo menos ten ki ten un motivu. Abo bu ka sa gosta so pa ka gosta. Nau, tipu, N Abo sabe dja pa kal ntendeu. motivu. Pa N splika-u ku kal ki motivu. Pamodi ami N sabe Ya. kuzê ki N krê transmiti pa nhas fidju. Ah, I si mi ben mistura ok. gósi li, Ya, si ya. ben mistura gósi li ku un branku, Ok, ok. automatikamenti N ta kaba pa ben pari ô N ka sabe, talvês sin ô talvês nau, Yes, má yes. abo ku ta Exato. namora senpri ten kel konsekuénsia la. I mi, kel ki mi N kre transmiti pa nha fidju ô kel ki mi N kre mostra nha fidju, kel branku ka sta ben mostra, pamodi nu ka ten umesmu stória. É, é Nu nu kiston ka di opreson, má nunka ku fla ma bo é rasista, ma Não, ami rasismu ka é un strutura. rasista. N ta fla, es pode txoma-m di Não, rasista, ma mi não, ka não, não, é. não, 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 es ka pode, es ka pode, pamodi mésmu kela, ra, bo, es pode txoma-u prekonseituoza, pamodi rasismu é un strutura di puder. Abo bu ka ten puder pa bu oprimi u europeu. Bo bus palavras é senplis palavras, bu sta ntende? Ma bu ka ten bankus, bu ka ten strutura, bu ka ten un susiedadi undi ku pode disidi ses distinu, ses susesu o nau. Rasismu é un kuza strutural grandi di kel tipu la. Prekonseitu go, bu pode ten bu opinion, algen da bu opinion, bo si algen fla-u feia, abo el é ka ta paga-u bu konta, el é ka bu patron o patroa, el é ka. Kuzê ku bo, bo ki si u krê internaliza kes palavras la, internaliza-l. Agora, rasismu é kel strutura ó ku bai banku, bu ba pidi empréstimu, es ta fla-u, Hum, i, i N sa ta odja bu papel li ka ten kualifikason sufisienti, ma nu ta mante-u papel li di li dos dia, óra ki bu pode ba ta txoma, nu ta odja, bu, bu krê bai universidadi, bon, bu ten kuazi kualifikason, mas pur-se nu ta tenta. Rasismu é un kuza undi ki sistematikamenti es ta mante-u fora di kel siklu di puder pa es benefisia kel di ses rasa, ses tipu. Kel kuza di, Oh, ami N ka gosta di branku. Kel-la é bu opinion. Bu sa ta ntende? Kel-la é prekonseitu, ideias prekonsebidu. Bu sa ntende? Kel-la ki é kel kiston ki N ta fla si, no, no, no. Gentis ta fla, rasismu, pretu ka pode ser rasista kóntra branku. Ki pretu ki ten banku? Ki pretu ki ten susiedadi, sivilizason pa e kontrola? No. E pode ser ignoranti, prekonseituozu ô prekonseituoza kóntra pesoas, ma palavras, si Bo ka ta disidi nha distinu finanseru, bu ka ta disidi nha distinu sosial, strutural, kes bu palavras la é sin kre ki N ta internalizau el, ma nos nau. Anos ora es pode nen ka fla-nu pretu, burru, feiu, negru, ma so kel empréstimu si es nega-u el, dja es blokiau bu biznis. Es ka aseitau na kel skola, dja es blokiau. Rasismu é é kel pulítika la global di kuzas, bu sa ntende? Undi ki es ta fla-u, Jizus é branku. Dja sta! Bu sa ntende? Dja fika ku el. I ora ki bu fla bu povu nau, Pamodi go ki nu ta poi Jizus branku? No, Supremu, bo é, bu sta faze mutu purgunta dimás. Jizus ka ten kor. N fla, E ka ten kor pamodi ki na bu igreja é branku nton? No, ka ta interesa kor. E, nton pamodi ku tene el branku? Na, Supremu, bo é mutu filósofu dimás, bu sta armadu en bon. Kes, kes kumentárius é, No, bo ta da pa bon, xa N sai di djuntu bo própi ta pô na prubléma ku N ten larga nha igreja. No, mi N ka sta tras di pô-u larga bu igreja. Mi sô N sa ta fla-u pa bu ntende modi ki rasismu ta funsiona. Pamodi kel-la go ku fla, Sima grandis di nos ta fla, óra ki bu kaza ku un algen, bu ka sta ta kaza ku un algen sô fizikamenti. Bu sta ta kaza bu bu strutura finanseru ku el, bu sta ta metxa bu strutura fíziku, spiritual. É un konjuntu di kuzas ki óra ki bai, é la ki el ta ba da. Bu sta ta ntende? É la ki el ta da. Agora, bu ten ki sabe fala-l. É ka só kiston di bu fla, Não, N ka gosta di branku. Não, kel-la é ka kuretu. Ka gosta pa namora, N ka gosta Não, pa ma envolve. namora, ma namora, não, é kel ki N sta fla-u, namora tanbê é un kuza perversu. Namora é un kuza di baxu frekuénsia. Nós nu ka sta li pa namora, nu ka ben téra pa nu ben namora. Bo djobe kuzê ki é namora. Namora é kuzas mundanu, é ka namora. Nton é kel parti li ki N ta fla sin, ten un, ten, N tinha dos amiga na universidadi ki es éra branka, ka simé? Nton, a es ka ta ntende, txeu algen ka ta ntendeba mi, pô, George, bo bu ta papia di Áfrika, ma bo bu ta, bu ta, bu ta, bu ta anda djuntu ku es dos branka li, kel-li é modi? N fla, nau, brothers, ntende un kuza, es es sta ta ben ter ku mi, es sta papia ku mi, ma es mesmu branka tanbe, óki nu sta nos tres, es ta pergunta-m, ma bo nunka bu ka ranja nun menbra branka? N fla, nau. Abo ka ten nun vontadi? N fla, nau. Es fla, Nau, má, N fla, Nau, nhas amigas, anhos no ta, no ta sosializa normal, má pa involve ku nhos é un atu spiritual prufundu, é un konpromisu revolusionáriu. Konpromisu revolusionáriu ka ta iziji, ka ta reverte a prátika di N ben odia algen pa N ama di meu. Nau, nau, e ka ten a ver ku kela. Abo un gatu ka ten prublema ku sta ku gatu, e ta, e ta labuta ku katxor normal, má e ka sabe da katxor beju. Bu sa ntende? Nton, nau, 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 a sériu, é kel ki N sta fla, sô sinplismenti, óra ku ta fla N ka gosta, é un termu meiu, ami N ka ta fla kel-la, ami N ka ta fla pamodi mi N ka gosta di branku. Nau, é, é, é un strutura undi ki Marcus Garvey fla si, ma, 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 ma é normal un europeu odja Deus na se imaji i se similhansa. Ten un purtugês un dia ki el fla si, Ya, ma el Bo mete odja Jizus pretu? N fla, No, eradu. N fla, No, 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 bo ka pode odja Jizus pretu. Si bo bu odja Jizus pretu, é ekivalenti a mi N odja Jizus branku. Algu sta eradu. Pamodi mi N ten ki odja-l na nha imajen, na similhansa, N ten ki djobe na spedju pa N odja imajen di kriason. Ka simé? N fla, No, é ka nha trabadju di ben poi nhos na opreson, pamodi mi dja N odja nha povu ta oprimidu, N odja Deus ki ka igual a el. Pamodi si rapazinhus na bairus ta odja skritu na Bíblia, Ma Deus faze ómi na se imajen i similhansa. Dipôs el ten odja un Jizus branku, kel pulítika la ka ta bate na se subkonsienti. Nton, lójika é di, é inpurtanti kel kuza ki N fla. Na Stadus Unidus, pur izénplu, ta bai igreja adventistas ô igreja nazarenu di, di afro-amerikanus. A es ses imajen di Jizus é tudu pretu. Bu sa ntende? Bu ta bai na kes di branku, é tudu é di ses, ses, ses Christ é branku. Nton, pesoas ta fla si, Na, ma bo kel-la Yo, é teologia, é marketing adikuadu pamodi ora ki e ta kruza e ka ta bati pamo mo ku ta splikal por isu ki N flau ka bu fla N ka gosta pamo ka gosta é kel prekonseitu é un pre konsebidu konsetu di bu sa ta persebe ke N ka gosta nau bu ta fla odja ami N kre posisiona asi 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 nton é kela ki é kiston nton people sta fla Supremo bo ka gosta di branku N fla na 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 bo nunka ku tra kela djobi tudu lives ki mi N faze, bu tra un frazi ki ta inkrimina-m na ka gosta di banka. N ka ta fla-u kel-la, pamodi ka gosta é un palavra feiu, man. É un Nton, palavra ten ki fla. ignoranti. Nau, é un palavra brutu. Brutal. N ka gosta, ignorante. El é más barbárico termo ki ten. N ka gosta. Splika-m. Não, N Então ka N ten ki gosta fla si, pamodi. nha prinsípius i Ya, kel ki N kre pa nha futuru i pa nha família ka sta di akordu ki odja un branku Exato. na Não, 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 bu ka meste justifika na es. Sima ki N splika kes nhas amigas brankas ki N fla si. El fla, ma, ma George, abo, abo pamodi ku ka ta sta ku un mudjer branka? N fla-l, obi, ami nha mudjer afrikana, e ten un txeru, e ten un txeru di, di kakau, e ten un txeru na peli ki é di, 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 di nos planta natural ki é, ki é kalbisera. Ami mudjer afrikana, o ki N sta ku el, N kre pô mon na kabelu pa N xinti kel flor, kel planta di kalbisera, baobab, kel planta orijinal. Tantu riba komu baxu pa N ntende raiz di sel mi konpleksu. Bu sa ntende? N fla, N kre sta ku nha mudjer afrikana, ora ki N xinta djuntu ku el, nha txoru é se txoru, se preokupason é nha preokupason, se trauma é nha trauma. Bu sa ta repara? N izalta kel mudjer afrikana sen N diminui kel mudjer branka. Bu sa ta persebe kuzê ki N sa fla? Pur isu ki N fla ku fla, N ka gosta dja bu pol bu pol ba. Não, não, é ka nada sobri bo, mulher branka. É ka nada sobri bo, omi branku. É ka nada di kila. Pamo, ami o ki N odja un omi branku ku mudjer ku se mudjer branku, N ka ta. Normal, trankuilu. É kela ki é orden. É si ki debe ser. Ka sta nada di eradu na kila. Pamodi go ki mi N puzisiona N ten ki splika-l. Ami N ka ten nen ki splika-l, nha mana. N ka ten ki splika-l sima mi N ka ta iziji ningen, mésmu interrasialmenti N ka ta iziji ningen pa splika ses skolhas. Pamodi mi N ten, imajina, tudu kuza ki N ta pâpia, pesoas ka ta persebe mésmu kal. N ten un brother di nos ki ta sta ta ben na lives ku nos li manenti, nton el sta studa na Brazil, pur izénplu, ka simé? E konxe un franseza. Un branka, e ben e pergunta-m, e fla, Supremo, bo mo ku ta atxa se un franseza di N konxe, ago mo ki N ta faze? N fla, nha manu, ami, no nu ka ta guverna korason di ningen. N fla-l, kualker ser umanu ki bu kontra ku el na bu jornada, si el e ta dexa-u ser un afrikanu na stenson di kualker pusibilidadi, se ta dexa-u konxe bu povu, ser bu povu, papia bu povu, guarda bu povu, rasgata bu povu, kel-la é love yo, indipendentimenti, pamodi txeu bes nu sta ku mudjer afrikana na korpu, mas ses spiritu sta kontaminadu yo. Nton é ka nha lugar di ben fla un broda ranja So ku afrikana, mi N ten ki fla-l, mo ki Tupac fla, más ki un nómi afrikanu, nu meste un menti i un spiritu afrikanu. Bu sa ta repara kuzê ki N sta fla-u? Nton é kel ki N fla, brother, N fla, mi N ka krê ben fla-u gósi bu puzisionamentu, pamodi di li dos dia, po ka ben fla-m, Supreme, ami N sta na bóka filisidadi, bu tra nha alma jémia. N fla, kel-li é entri bo ku bu Deus, ke po disidi si ela é. Faze-l perguntas adikuadus, sta na situason adikuadu, bu odja si el ta traze-u un pas mental. Se ta traze-u un pas spiritual kenha ki é mi go pa men da-u bu pozisionamentu. Mi N teve nha stória, nha strutura, nha rekursu ki ta da-m un pozisionamentu. Talvês bo bu ka tene-l. Nton, é ka nha lugar di da-u pozisionamentu. N ta odja Umar Johnson ta fla, Snow bunnies pa li, pa kel-li, kel-la. N fla si, Bon, ami N ten sértu grau di konhisimentu, N pode fla-l, má ten brodas ki, ô manas ki ka ten kel pozisionamentu. Nton, Ora ki nu fla-s é kel-li ki é kaminhu, sen nu splika-s é kel ki N fla-u abo. Nau, ka bu fla ma bu ka gosta di brankus ô pa bu ba sta ku el. Bo ka ten ki splika kel ki bu ka gosta, bo ta splika sô kel ki bu meste. Ô bo ka ta splika ningen pamodi bu ka ta bebe agu agu xuxu, bu ta splika pamodi bu ka ta kume kumida porku. Bu ka ta splika nada di kel-la. Nton, N ka sta konpara-u brankus ku kel-la, N sta ta splika-u. Abo bu ka ten ki splika pa pesoas kuzas ki dja bu ntende ma é ka bon pa bo. Bu ta ntende? Nu ten splika so kes ki nu mesti agrega, ya, ya, kel-la go nu mesti, ya, let's go! Nu kumesa ta, bu sa ta ntende? Nton, ala N ta faze-l manenti, é kel ki N fla-u, na papia di beleza di mudjer afrikana, nton N ta spera ma brodas tudu ta panha kel puzisionamentu di skodje kel midjor pusivel dentu di karateristika di mudjer afrikana, pa es ka panha un mudjer afrikana alienadu sinplismenti pa korpu, ki dipos es ta ben ka ten un spiritu pa konpanha kel korpu, ya. Bu sa ta persebe? Nton é kel-la. É kel É mi si ki N ta splika. Mi ka ten prubléma papia ku europeus. N ka ten prubléma interaji ku europeus. Mi ka ten prubléma ku Bu sai pamodi? Pamodi dja N liberta di kel strutura di puzisionamentu undi ki N ten ki fika pa N ba splika. No! Ami é un afrikanu, ô dja N dja N dja N nase na korpu, kel-li é un manifestason. Nton é natural si N sta ku un mudjer afrikana. É natural si N skodje kel-la riba. No, mas Supreme, mi tanbe si N skodje un europeia, ya! Kel-la ta mostra-m bu kanpu i bu puzisionamentu. Dja N ntende bu puzisionamentu pulítiku. Dja N ntende bu puzisionamentu. É normal na kel puzison. Bu ka meste fla nada. Dja N ntende bu pozisionamentu. Ami ten, ten familiaris ki ten kela, ten familiaris ki ten kela, ki dja kaza ku europeus, keli kela. Dja sabe nha pozisionamentu. N bai Purtugal, N ten un prima ki se maridu é purtugês. Ami N sabia ma kel kuza é uma diskonfortu pa el, pamodi serteza na se kabesa el sta pensaba un monti di trauma ki mi go N tinha gana ba la, bu sabe kuzê? Pa N txiga la go pa N go dis diskonbabula-l kel ideia ki el tene pa el ntende ma é sobri nos negritudi. Pamodi el fla, Buska konhisimentu envês di vingansa. Yo, no nu ka ten prubléma. Kel ki N sta fla broda Dias, N fla, Broda, nhos ideia ki nhos ten di kel kuza li é konpletamenti diskonbabuladu di lójika. Ano nu ka sta na nada di kes kuza ki nhos ta pensa. Nhos sa ta konjura-nu na bazi di kuzê ki nhos ta kridita nel, na bazi di kuzê ki nho nhos ta vive, na bazi di kuzê ki nho nhos ta pensa eurosentrikamenti. Nhos pensa ma nos é mó nho. Nos é ka mó nho, no, man. Pamodi sinon, N ta kontinua na undi ki N staba. Se bedja pa bedja, N ta kontinua ku nha bedja, José. Mas, Pa ke ki N sta ben? Go ahead. mas Supremo, un kuza go, ami N ten alguns amigas, pa N ka fla txeu, ki ta fla-m Aham. klaru asin, Omi afrikanu sta da txeu dor di kabesa, ka sa ta konporta dretu. Gosi li N sa ta ba tenta un branku. Ok. Ei, nha mana, anti, kela dja N sabia. Bu abri boka, N sabia, N fla, Xanxel, so ka pa, pa ka fika ma N sa ta Gosi forsa li N sa konbensu. ba tenta un N branku. sa I mi tenta N un ta fla, branku. i mi, i tipu, N sa ba tenta un branku pamodi? So pamodi pa bu ka ten kel Ok, dor, kel kanpion. sufrimentu? É ka más Uhum. fásil bu tenta eh, djuda kel Mana, omi a konsiensializa di kel dor é ki di, sta kauzau? nha mana, é diskulpa. Nunka ku obi algen ta fla, rapaz ta ba para ora ta raseka, ta vumita tudu dumingu, sugunda-fera, Es ta pasa-l so ku jelu na kabesa, ma sábadu ta txeu sa toma moku otu bes. Pamodi ki ningen ka kre konsiensializa di kela? Po fla, Yo, e pa un vumita un bes, nton tudu bibida e mariadu nu para-l. Nau, nau, kel kuza li e diskulpa. E diskulpa pamodi e ten a ver ku kultura di undi ku sta djobe omi afrikanu. Omi afrikanu e mo fruta, mudjer afrikanu e mo fruta, ten banana, ten masan, Ten babosa, você entende? Ten birbidjaka, você entende? Ten tudu tipu. Ten kel ki é pa ser konsumidu pa tal. Você entende kuzê ki N sta fla-u? É ten a ver ku kultura di kel indivíduo, man. Pa mana, si for faze-l, pa mana, ka nu uza kel-la komu diskulpa. Bu sa ki opson ki ten? Ó ki omi afrikanu tratou mariadu, fika bo so un time bu txeka kuzê ki bo bu meste pa bu kabesa, pamó kel kuza li, ma é omi ki sen traze-nu filisidadi. Omi é mudjer ki sta traze-nu filisidadi li, di kes maior farsa ki es inxina-nu. Bu sta persebe? Pamodi? Kel algen ku sta ku el é projeson di bus insuguransas, inkapasidadis, di bu forsas, di bu. Bu sta ntende modi? Nton, si bu kontra ku un broda mariadu, bu ka para pa bu pensa pamodi ku kontra ku kel broda mariadu? Non só tanbê pamodi bu devia djudaba el, bu ka txeka bu inkapasidadi di nota prublémas, bu ka txeka bu inkapasidadi di djuda-l rezolve kes prublémas, bu ka txeka talvês pa bu fla si, Oia, mi dja sta-m bon, xa-m para un anu só pa N tenta rekupera i dizintoksika di tudu kes toksinas ki kel broda li pô-m déntu nha korpu. Só Fizikamenti, dipôs xa N para más 5 anu di dizintoksika di kes venenus ki kel broda pô dentu mi spiritualmenti ô mentalmenti. Nau! Logu nu sta bai na más un broda go ki é dretu, ker dizer, bu ta ben tudu rabentadu nha mana, bu kre atxa go bon broda i visi-versa, kel-li é pa tudu dôs. Bu kre atxa go bon broda pa kuzê? Dja bu linpa? Dja bu dizintoksika? Dja bu tra tudu kes. Dja bu linpa? Bu ventri? Nau. Dja bu linpa bus traumas? Nau. Ker dizer, bu kre atxa bon algen, bu ka faze nun tratamentu, bu sabe kuzê ki ta kontise, mana? Kel broda ku ba kontra ku el, kel é pa bus manas ki bu fla. Kel brodas ki bu ba kontra ku el, ya. Bon trabadju bu faze di traze bu projeta kes bu traumas na kel algen. Pon u ka paraba, bu limpaba, bu ben go nhos kontra nhos dos, nhos bum, nhos ivolve, bu se, nhos dizenvolve. Ma keli ki é nos baraka. Nau, brother el é mariadu. Ya, N sa ranja un branku pamodi branku é keli kel otu. Na tudu kau ten branku dretu, ten pretu dretu, ten branku mariadu, ten black. E ta dipende di stadu imusional i spiritual di kel algen, yo. E ten a ver ku stória di se vida, man. E ka ten a ver ku se rasa nesesariamenti, yo. Bu sa ta ntende? E kel parti li ki N sa fla, e ka ten a ver ku kela. Agora, ko ben dan diskulpa não, N sa bai na branku kel li. Até porque kel kuza li é erradu, yo. Ko skodje pesoas pamo kela. Bu ta odja un. Monti di nos ta skodje europeu pamodi traumas. Kel-li é eradu, yo. Bu ka sa ta ama kel mudjer pa kel mudjer, yo. Bu ka sa ta ama kel ómi pa kel ómi. Bu sa ta ama-l pamodi el é branku. Pa bu ben izibi-l sima ki é boneka. Pa bu ben mostra ma kel-li. Pamodi bu inseguransa, bu alienason. Pamodi kel-li. É si ki N fla kes minina. N fla, Oja li, ami N ka pode sta ku nhos pamodi si N sta ku nhos é pa tudu razon eradu, yo. No, modi, George? N fla, Sin, pamodi N ka ta konsigi anda ku nhos konfortavelmenti na nha na mei di nha povu. N ten ki sukundi nhos pamodi revolusionariamenti é ka kuretu. N fla, Ka ta da. No, ma N fla, no, si mi era un broda ki era alienadu ô N ka konxeba kes kistons li, ma ami dja N lé Malcolm, meu. Ami dja N pasa pa un fazi di evoluson spiritual ki ka ta da. Agora, ten brodas ki ta toma nhos trankilu ki kel-li, ma memu kel-la ki N ta fla brodas, pamodi ku sta ku kel algen la? No, pamodi N ta ama-l. Really? Really? Pamodi si bu bai, si nu xinta na kel banku di psikólogu ki N pô brodas detadu, ki N faze-s un psikoanálise, yo, nha mana sta ku kel algen pa tudu razon eradu, yo. Es sta ku kel mudjer ô ku kel broda sô pa prienxe-s un spasu ki nunka kes algens la ka ta konsigi. Bu sa ntende? Tantu pa black komu pa, pa, bu sa ta ntende kuzê ki N sta fla-u? Pamodi óra ki N odja un monti di kes europeus li di, di, di 60 anu ku kes nos minininhas li na Kau Verdi di 20 i tal ku 30, ya, é amor. Ya. Nau, mi N ka sta kistionau idadi, N ka sta papia-u di diferensa di idadi. Kuzê ki N sta fla-u é un ábitu i un ripitison ki N sta ta odja pamodi kes purtugezis ki ta ben li, es ta sta ku nos minininhas di 20, 30, 14, má la Purtugal N ka ta odja-s ku minininhas di 20, es ka ta faze-l la, es ka ta faze-l na Noruega, es ka ta faze-l na Olanda, es ka ta faze-l na Béljika nen na Suísa, es ta faze-l li. Bu krê fla-m é love? E ten tudu a ver ku skravatura, e ten tudu a ver ku pobreza, e ten tudu a ver ku un strutura ikunómiku di puder. O omen branku ku dinheru, mi dja ntende, mi N ka sa kulpa nha nos manas li pamó É kel kuza na rapaz sta tudu irresponsável trumodi se pa N ba sufri na ses mô xa N ta N ta konsigi N ta konsigi pelo menos atxa algun grau di filisidadi. Ya, dja nu normaliza nos kondison di skravu undi ki é entri nha propi povu brutaliza-m ô pa mi N sta ku un kel omi li ki ten mudjer la Purtugal, e ten mudjer ku fidju na la i nunka e ka sa ben asumi na nun lugar sinon li na Kau Verdi ó ke ben ke ten kenta korpu yo. Mas bu se kel é Zé, É normal. Pamodi tudu noti nu ta odja-l. Bu ta odja-l na tudu kes lugaris li. Ora ku bai Gamboa, oji ku onti o ki dia ki staba, kes minininhas li ka ta sta ku kes titius la ninhun. Pamodi kes titius la ka ta aguenta riba kanela pa es sta sakedu ti xis ora. Bu sta ntende? Agora, na restaurantis i kes lugaris asi, na. Ya, dja ntende kel pulitika li sin. Nton, kel ki brother fla, mudjeris koverdianas es sta mutu interesera. N fla, brother, no, kalma. Ka nu ben ofende nos nos fidjus li, ku nos mudjeris, ku nos primas, ku nos manas li, pamodi bu sa ta ignora un strutura sosial ki pirmiti kel kuza li pa kontise. Pamodi talvês si es tinha un kondison ikunómiku ô finanseru ô mésmu pai ku mai tinha, kel kuza li ka ta kontiseba. Yo. Nton dja nu legaliza, ya, izatu, e ta fladu turismu seksual. Yo. Izatamenti. Nu ka ta da-l kel nómi la, pamodi nu krê publisita na guvérnu sô turismu, turismu ki Más ta traze dinheru i verbas pa Kau Verdi é kel ki nu ka sa papia del, yo. Pamodi el é dinheru baxu mesa, yo. Kel mo fitxadu. Bu sa ta ntende? Nton, pur isu ki N fla-u, ya, spiritualmenti nu ten ki sabe splika pa ntendedu dretu. Má nu ka ta uza termus N ka gosta del, bu sa ntende, N ka ta kurti-l. Nah! Nós nu ten ki splika pa ya. Ta pasa. Matimaticamenti mi N ka meste pô ntende-l, ma N splika-u el dretinhu. N splika-u el dretinhu ku e na npadodu. Não, N ta ama nha mudjer afrikana, kel-li, kel-li, kel-otu, N ta ama nha. Ma Djodje, si bu dadu un branka bu ka ta toma? Ami N ta ama nha mudjer afrikana, ami é. Ma, ma bo nunka bu ka. Ami N ta ama nha mudjer. Yo, N ta fika la, N ta da-u el un, el bai. Ti ku ntende-l, bu ka kre ntende-l. Ago, bu kre ma mi N splika-u? Não, não, mi N ka ten ki. N ka ten ki, nau. Nu ka ten ki, nau. Nu ka ten ki. Nun otu vida, ó ki N ben komu un europeu, yeah, maybe. Ma na kel-li, kel ki N fla brother onti, ki N fla-l, yo, mi N ta kre pa N sta papiaba na lingua kauverdianu. Ma komu bo bu nase na Gana, bo bu kolonizadu pa inglezis, pa britanikus, ami N tevi, N ba studa la na States, repara, N fla, odja un monti stória ki nu pasa di trauma pa N pode splika-u nha kondison komu un omi oprimidu na Afrika. Yo, nu sta papia nos dos ingles pa nu papia sobri un opreson ki é un kuza ki nu ta xinti na alma. Yo, ma ya, kuza mas ki fika, mana, parse-m ka, oh, sta kuazi 8 ora. Nu ka ta dura mutu txeu. Onti N fla bo. 3 óra, mano, kel-li, você, djo rapara ma é mo ke ta funciona, é ka ta, nu da-s el na inkrimentu di 2 en 2 óra, pamo, ué, sta 150 algen li, bu ka txeka? Dja N txeka. N fla-u, Nton, sabe, djo, N é? toka só más un pontu li, si sin, N ta toka só más un pontu li. Pode N tene toka. txeu kuza di toka, má Não, nu ta fai parti 2, 3, 4, nu ta 5, kel ki for nisisáriu, faz, pamo N ta kel-li, toka só ya, más un pontu li, nu ta ajenda más un live pamodi ya. kuzas ten É ki txeu, ta é, é, é ten ki ten ki ta, ma nu ten ki ta ileva, ma nu ten ki ten ki ta, ma nu ka sta para propi, nu ten ki djuda nos povu, mano. Uhum. Nu Yeah. ta ben fala di N tene dos pontu ki N sa ta atxa inpurtanti N fala, mas N ka sabe si N ta fala di silensiu infantil i kebra putensial ô nu ta ben Uhum. fala di komu kura eransa ki ta labanta un novu jerason. Kual é ki bu É kre pa tudu nu kel, toka? é tudu kel mé. O kel mé kuza ki sta. Dja sai ma bo É ku bo tudu tudu kel ta mé. bai dakel mé, né? É tudu kel mé. Pega um nu bai, é kel mé. É Nton kel nu mé ben pamodi. da li na kura, nu ben li na kura ki Ah, exato. nu ben li Bai, na kuzê ku kura, pergunta? nu ben li na Healing kura. of the nation. É, a- Yeah. e, bom, liberta, libertação ta começa na consciência, não sabe, né? Yeah. Ta começa na lar, mas Yeah. hora que um pai ou uma mãe te decide fla, N ka sa ta ripiti ou N sa ta, N sa ta, sa ta disi- hora que um pai ou que uma mãe ta decide fla, N ka kre ripiti kel ki dja kontise ku mi na pasadu. Kel-la ki ta kumesa ta surji kura, ta surji libertason. Uhum. Nton, Yeah. Supremu, kuzê ki bu atxa ma é prisizu fazê Yeah. ku nos povu pa pode ten un kura di dor i pa pode labanta un novu jerason livri di korenti di invi korenti invisíveis di trauma? Paxénxa. Nu ten ki pidi txeu paxénxa, ten un monti di pasénsia mésmu, i kel-la é un atu divinu. Kel-la é, kel-la é un kondison divinu. N ka se si bu sabe kel-la, pasénsia. El é un virtudi, bu sa ntende? Pasénsia é kel-la txeu bês nu ta, nu ta pidi Deus pa da-nu kel-li, kel-li, kel otu. Pasénsia. É fla rei Salumon pidi kuzê? Sabedoria. Ka ten sabedoria sen paxénxa, yo. Paxénxa é maior, é, é, bo, ué, na tudu é ta rezumi, amor é paxénxa, yo. Amor sen paxénxa é ka amor, yo. Bu sa ntende? Un vida sen paxénxa, nos maior prubléma é, é falta di paxénxa, yo. Maior, ué, li, si bu ntende kel virtudi la sin sin, si bu ntende kel lójika la, bu sa ta ntende? Pa bu sirbi algen, bu ten ki ten paxénxa, yo. Pa bu kuida di algen, bu ten ki ten paxénxa. Un mai ku se fidju, se kuzê ki Deus da mudjer don di paxénxa, ô pa e kuida di se fidju, man. Ami N Ta ten un ko. kuza ki N ta fla Supremu, diskulpa-m, N korta-u. Não, Ten un pode bai, kuza pode ki bai. N ta fla, u, nos, ah, nos mudjer afrikana, nos úteru é altar di divinu. Yeah. Nton nu ta jera un ser ki é, ki é, mo ki N ta fla, un ser ki é hum, sagradu. Nton nu ten ki ta sabe mo ki nu ta trata-l. Nu ten ki ta sabe mo ki nu ta anda, di manera ki nu ta te, nu ta Paxénxa. eduka-l. Yeah. Nos, ka, nos kabuverdianu nu ka ten empatia ku nos fidju. Na grupu ki N ten, N ten un grupu di WhatsApp, pa ken ki ka sabe, la ba la na nha Instagram, es atxa un grupu di WhatsApp ki é eduka, edukar, eh, edukar, eh, jornada pa parentalidade konsienti, nhos pode entra si nhos kizer. Ten un minina ki fla-m el ka ten pasiénsia ku se fidju. Mana, Modi? ma mana, é ka só kel-la, é pamodi bo bu ten ki bai trabadju xis óra, abo bu ten ki bisti, abo bu ten ki perform, bu ten un performance ku ten ki faze ki paxénsia. El ta iziji time, yo. Abo dja ska tra-u ténpu, man. Bu ka tene paxénsia, el é fla-u verdadi, ka, abo bu persebe-l ma el é ka tene, mano, el ka tene ténpu, yo. Paxénsia é ténpu, yo. Rapara, vida iterna é paxénxa, yo. Bu ta ntende? Uhum. Vida iterna, ó ke sa for diskansa en pas, é kuzé? La ki paxénxa ta ba reina, pamodi dja, that's it. Bu ka ten ki djuga kes jugadas di mundu li. A nos relasionamentu sa ta fadja pamodi falta di paxénxa, yo. Na tudu aspektu, man. Mental, spiritual, relasionamentus, yo. Tudu relasionamentu di nos ka ta dura pamodi paxénxa. Nu ta fadiga, nu ta fika ta fai kuzas faxi pa nu sprumenta, dipôs nu ta txiga nun. pontu di aborresimentu, nu ta txiga, bro, paredi, nu ta stunka na kel paredi, bum, da bai. Sa persebi? Nton, é kel-li ki N sa fla-u, pa konklui mesmu. Pasiénsia é kel párti ki nu ka ten ki odja méta, é un prusésu, yo, é un jornada, é un maratona, nu ka sta na 100 métru, nau. I pa kel-la é pasiénsia, kel kuza ku fla, mana fla, nau, mi N sta ranja branku pamodi pasiénsia. E ka tevi pasiénsia, pamodi mésmu sen interpretason di ómi prétu, el el abuta ku dôs, abo nos é kantu? Nos é dôs nton? Pasiénsia, bu ta ntende? Tudu kuza. E ta fla, Perdoa-s Deus pamodi es ka tene paxénxa. Yo. Abo es ka se Perdoa-s Deus pamodi es ka sabe kuzê ki es ta faze. É falta di paxénxa. Abo bu atxa ma europeu ka podia saíba ku un otu planu ki é ka skravatura? Yo, es ka teve paxénxa. Yo. Bu sa ta ntende? Mana, bu atxa mésmu a sériu ma kel-la éra kondison pa es poba nos skravatura? Ha? Bu atxa ma tudu bês ki es pô-nu na tronku ma éra meresidu? Mesmu duranti skravatura, yo, é pasiénsia ki es ka tevi, yo. Agó pô-nu ku xikóti, pô-dan ku xikóti pamodi N ka konsigi labanta na óra. Na tudu pontu, mana, djobe-l di pontu pa pontu, bu txeka, bu fla-m, bu odja si tudu kuza ka ta rezumi a pasiénsia, yo. Di faktu, si. Idukason é kel kuza la ki N fla-u. Pasiénsia é un virtudi, bu sa ta ntende? É kel parti la di nu ten ki literalmenti. Menti tenta mestra kel kuza la. Bu ka kre sota bu fidju? Mestra kel arti la. El e kre Kriansas kre papia man. Bu ten ki ten paxenxa pa bu obiz yo. Es sa ta papia ku bo rostu na telemovel. Es sa papia ku bo bo sa fai kumida. Es sa ta papia ku bo Mama odja li, odja li. Repara es ten un kapasidadi di idukau a un kuza ki bu sa mesti bo sa da so ma e bo ki sa iduka-s. Mama odja li. Nau, ker dizer, Komu é kel dizenhu di sel, bo sta da-l el poku inpurtánsia, bu ta atxa ma ba odja kuzê ki algen dja pô na Facebook é más inpurtanti. Abo el sta tenta nxina-u paxénxa, yo. Pa fla-u, yo, ker dizer, komu mi é bu fidju, bu ka valoriza-m pa bu odja kel-li, má si éra bu patron, sikrê baldi di kokó ki el sta mostra-bu gósi li, bu sta ta djobeba. Bu sta ta ntende? É kel kuza di, yo, da tudu inpurtánsia, man. Sta nxina-u paxénxa. Nton, É kel kuza ki es ta fla ma nos fidjus é maioris i prufisoris i mestris na arti di pasiénsia. Es ta kokó tudu dia, bu ta troka-s fralda tudu dia. Ten más lison ki kel-la na arti di pasiénsia? Bu xinta bu da-s papa, kel atu ripititivu di da biberon, da mama, el é ripititivu duranti un monti ténpu. Bo bu fika ku bu fidju déntu bo nóvi mês, arti di pasiénsia, yo. É arti di pasiénsia, yo. Mudjer ten maior arti di pasiénsia ki ten é períodu di siklu menstrual, yo. É maior arte di paxénsia ki ten, man. Nton é kel kuza ki N fla brother si, yo, un mana fla si, yo, ma el go, el ta kre se naseba nun otu vida pa el naseba omi. N fla-l, yo, dexa di kes kuzas li. No, pamodi dor di menstruason é txeu. N fla-l, yo, bu sa ta nxinadu un kuza ki nos omi nu ka ten don del. El fla, kuzê? N fla, paxénsia, yo. Ya, bo é kel-la ku sa nxinadu, man. Pamodi N adapta a kel kiston duranti kes dias é un kuza. Kuza ki nos omi nu ka ten nen don di intendi kel é kuzé pa traze-nu un intendimentu i mudjeris memu ten un forsa straordinariu ki ta ben mesmu di kel riabilitason ki ta ben na kel prusesu la bu sa ta intendi nton txeu di kes kistons la é kel ki N fla-l bu kre ba kadia kantu el fla-m kel-la N fla-l bu kre ba kadia el fla pamodi N fla-l 99 pur sentu di ken ki ta sta na kadia é omis el fla no kuzé ki el ten Ten ver ku menstruason? N fla-u, Izatamenti. Talvês si nu sa ta menstruaba, nu ka sta na kadia, nos ómi. Mésmu a sériu, eu. Nu sta na kadia pamodi nos é ómi. Non sô pamodi nu ka ta menstrua, má mésmu a sériu, kel menstruason ten diretu proporson a tenperamentu, a idukason, a nos manera di aji i atualiza a kistons, eu. Pamodi ki mudjer ka ta da kunpanheru bafatada lógu na inísiu? Pamodi se egu ka. Ya, ten ver ku menstruason. Nton, ómi sta en disvantaji pamodi el ka ta menstrua fizikamenti tudu siklu. Yo. Agó bo sta odja-l pamodi kel dor? Ok, bu kre toma kel-la ô bu kre toma kel di ba kadia la? Ô bu kre toma kel di mi N ten ki ser matxu tudu dia? Bu sabe kel-la ki stress ki ten? Nu ten nos dor di menstruason. Na korida nu ten ki kore, na jináziu nu ten ki karega pezu kapaz di rabenta pulsu pamo brother ia da 30 mi N ten ki da 30 ai di mi si N froxa pezu pa 25 nha mani anhos ka sabe kel é kuze kel trauma di ser omi la pa mostra ma N ten mas kodjon ki kel otu N ten ki fazel na múzika N ten ki mostra ma N ten mas karu ki kel otu mana bu ka sai luta N ten ki trabadja. No, N ka sta trabadja pa eransa di nhas fidju nada. É mintira, nha mana. Você kuzê pa kuzê? É pa N pode ten má menbra, pamodi N ten ki mostra ma mi é matxu, ma mi é ómi. Abo É nhos sabe kel-li? sistema. Ih! É pur isu ki N fla-u. N fla Manel, N fla, yo, da-m kel sangramentu la trankilu, N ta toma-l, pamodi na Ijitu nu ta flaba el sangi di Ízis, yo. Non di pekadu, mas nu ta fla the blood of Isis, yo. Bu sa ta ntende ki é kel parti di, ya, e ten un prupurson diretu. Bo é omi, bu ka menstrua, ma ka bu pensa ma kel-la é un vantaji na bo, nau. É ka disvantaji na mudjer. Pur isu ki es ta fla ma na Bíblia ma e ta fla ma ma mudjer sta na se períodu inpuru. Inpuru, ya. N fla, ya, nton omi no sta na kel, nos di nos é 360, 365 dia di inpureza, pamodi kel-li ki é inpureza. Bu sta ta ntende? Kel-li ki é bakandesa, ma é kel-la bazikamenti, mana, é, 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 é kel parti di, pur isu ki N Pó me sta tudo, me sta tudo ligado, kel silêncio, bu sta entende? É, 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 é mesmo kuza, man. Um tem a ver ku kel outro, é kel kuza ki nu fla, ka ten onti, pamó repara, nu, hoje, nes momento, nós durante kel live li, nu vive 3 tempo, constantemente. Bu seja, nu sta um hora e ta na live, na kel live li ouve passado, presente e ouve futuro. E ele ta continua, bu sta Yeah. ta entende? Então é por isso que eu falo, mi é di kes que tenta silêncio, yo. Dja bo odja si es ka silensiaba mi, mo ki N pode staba inda más, dja N papiaba más. Ô talvês é kel silénsiu ki N ben spludi, má ten txeu ki ka ta spludi, yo. Ten txeu ki ta suisida na prusésu, yo. Ten txeu ki ka ta transforma, ten txeu ki ka ta resgatadu i ka ta pruspera, yo. Pur isu ki N fla nhos, ka nhos fla minis pa kala bóka, yo. Ka nhos fla-s pa kala boka, o kes papia, nhos stimula-s a más konversas, yo. Ora ki es fla-u pa bu para pa bu ben djuga, yo, dja N sabe ma e ta ma bu tene dor na kuluna. Dja N sabe ma kel labanta di txon pa bu sakedu ma é dulurozu, ma tenta algun bes faze-l, yo. Pamodi é un testi ki bu sta na el, non di dimonstrason di amor pa bu fidju, ma di paxénxa, yo, ki bu debe tene pa ku tudu algen, pamodi algen tevi kela ku bo. Bu mai ku bu pai tevi kela pa ku bo, yo. Kuzê ki é amor sinon paxénxa, yo? Lenbra tudu kuza ki. Pamodi ku ta ama bu mai? É pamodi kuzas ki el fazeu, pamodi el tevi paxénxa pa ku bo. Pamodi ki bu tene traumas di bu pai ô bu mai? É pamodi el ka tevi paxénxa di inxina-u salta strada, el ka tevi paxénxa di. Bu sta ta ntende? Nton, Resumindo e concluindo, lógica mesmo é, E Deus ama mundo di tal manera, E teve paxénxa ku nhos di tal manera, é paxénxa yo, pamodi si nhos é pekador sima nhos sta la, é só paxénxa ki ta splika kel stória la. Bu sa Pois ta é. ntende pamodi Kenha ki ta da se fidju pa ba krus si non é ka paxénxa ki ten ku nhos? Bon, Mas só ya, ki, konklui. mas só ki no, no, nos sosiedadi en si, nos família en si, ta vive tipu na pilotu otomátiku. Isu é ki es ta Yeah. skese pamodi a nos, nos kriansa, nos fidju nu ka precisa di pai perfeitu. Es ta tenta, es ta vive na kel pilotu otomátiku, tenta faze tudu kuza perfeitu, ma no nu ka precisa, kriansa ka precisa di pai perfeitu, precisa, precisa di pais Ku konsienti. paxénxa. Precisa di pais konsienti. Nton, pessoal, Yeah. Nhos kura nhos trauma, nhos liberta nhos menti, nhos konxe nos, nu, nhos não, nu konxe, nu tenta konxe nos pasadu, nos raiz, nos ancestralidadi, pamodi só asin nu ta konsigi gia nos fidju pa kel kaminhu sertu, só asin ki nu ta konsigi estimula nos fidju a dizenvolve se kapasidadi, se intelijênsia. Sô sin ki nu ta konsigi da spasu pa nos fidju pa es ten se vós. Pamodi nos afrikanu, nos kabuverdianu, nu ka ta inxina kriansa ten vós. Nu ta fla, nau, kala boka, bu ka ten krer. Kel-la é kuzê, ô? Kriansa ta kria, ta torna un adultu i kel ki é fladu ki el ta faze, pamodi na kria, na kriansa inxina, é fladu ma el ka ten krer. É kel ki N fla ku bu ta faze. Kel-la é ka sértu. Nton nu ten ki muda nos forma di eduka nos fidju, nu ten ki muda nos forma di fala ku nos fidju. I ka pamodi kontise kela ku nos na pasadu ku nu ten ki ta ripiti. Nu ka ten ki ta vive na pilotu otomátiku di kel ki bu sta fa ku sta faze ku bu fidju oji li é kel ki akontise ku bo na pasadu. Ô ma N ten serteza ma denti di bo bu tene kel kriansa interior ki sta la ta. Spludi di vontadi di algen trata-u dretu, ma nunka bu foi tratadu. Nton, kumesa ta trata bu fidju di manera ki bu ta kriditaba ma bu mereseba ser tratadu. Sô asin pa stória muda, sô asin pa siklu korta, sô asin pa nu ten un jerason más saudável. Pesoal, infilismenti N ta kria mutu kontinuaba kel live li, mas nu ten ki ta korta, nu ten ki ta fitxa, mas N ta pidi nhos live, N ta pidi nhos no, Supremu, grava kel live li, identifika-m, pa pode fika Yeah. notadu li, ma pessoal tudu sta pidi pa live fika guardadu. Nton, pessoal, Yeah. txeu obrigadu, gratidão mesmo pa presença di kada um di nhos li. Supremo, gratidão pa bu presença. Mo live li hoje foi um live que era muito importante e necessário. E Supremo, nu ten ki ta faze más um live, nem mais um live. A mim Mi é tinha txeu, a só. mim tinha txeu kuza di pergunta, di Não, falaba, Supremo, que era Olá, é que tempo. não, mi sabe, ma mi sabe, sabe, mas mi cada um é meia hora, cada um arranca é 30 minutos, por isso me, me um monte, me também dura, por isso mo mas nunca consigo fazer na um, nem na dois, nem na três, nem na quatro. Ele, ele é contínuo, então é um ciclo de conversas, então é para bata risca na única que não aborda que é lá, depois o bata, no bata continua e e aquele tra pontos ki na kel ki nu fala oji, bu produzi konteúdus através di kela tanbê, faze perguntas, dizafia, sima na sima na un sala di aula, man. Ya, Kel ki dja dja nu ka. papia, faze revizon dipôs, kistiona, kria Na grupus mi, na Zoom di konbersa sobri kes kuzas li. dja ka Tanbê, nota. izatu, kela bu pode faze-l, kria grupus, sima N fla-u, un bês nu ta fazeba txeu ki era grupus na Zoom ki pesoas ta ben, mésmu, ó, na Zoom bu ta konsigi poi Uhum. slides, bu ta konsigi poi múzika, bu ta konsigi poi imajens, e ta da un kanpu inda más grandi di, di atuason, di fala sobri kes kistons li. Pamodi enkuantu sa ta falaba, pur izénplu, di kel múzika, si bu ten un grupu na Zoom, el é, bu ka meste ben, el é ta txiga, si N kre poi kel letra li di kel múzika, el sta la, tudu algen ta oia kes letras, bu sa ntende? É un kuza inda powerful, pamodi kel tema li, el é spiritual a sério, kel, por isso ki N fla-u, el é, el é sobri nos real recuperason, é kel padron di modi ki nu ta salva nos povu, é kel mapa, blueprint, modi ki nu ta sai di senzala. Nton, kel é ka só un live sobri amor, asi, bu ntende? É modi ki nu ta faze pa nu midjora a sério i nu ten spesifikamenti ideias. Nton, é kel parti, por isso ki N fla nhos, paxénxa Kel é live krusial, li nha mano. é, kel live li é um grito di ancestralidade. Nton, nhos obi kel Uhum. grito li, nhos obi kel voz li pa nu liberta. Só sin pa nu rabenta kel korenti. Mo korenti ka sta prisionadu na nos korpu, não, na nos mente. E kel que nu meste rabenta. Kel é muito urgente nu rabenta kel korenti li. Então, ministro, gratidão, obrigada. Gosto de lixar fla nhos um coisa. Eh, Supremo fala de Zoom, lembra, pa mori, tem uma jornada de parentalidade consciente que isso também começa no dia 27, 28 e 29. Se nhos querer fazer parte, sejam todos bem-vindos. Link está no grupo de Instagram, é só nha clica na link, nhos também diretamente para a minha página. Uhum. Jornada é gratuito, então nhos fazer parte que também ser um coisa útil para a educação de nhos filhos e não só para a convivência também. Então, gratidão, obrigado para quem fica com a me apresentar a banda, mas volta a apresentar nhos. Meu nome é Erika Correia, então, nunca tenho como agradecer nhos. Gratidão, gratidão, gratidão mesmo. Ah, Supremo, obrigada. No tua agenda mais um live. Meninos, fica tudo ligado para morrer. Live, Homem, aquele que coisas que for. entende de fala. Se meu Supremo fala, te dá uns 5 ou 10 5, live, 6, com 10. certeza. Yeah. Com A mim soube certeza. txoman. Nhos, nhos Não, seguir, quero nhos seguir Erika ali sim, põe 10 que hora, põe pin bu Instagram de Erika Parentalidade e para mais conteúdos mesmo e para lives e outras coisas lá, para mostrar que fla, pes entra naquele grupo que fla ali Uhum. e pes toma dica para mais aquele mesmo que eu fala dele. Então, nhos subscreve lá na, naquelas ideias ali, aqueles princípios ali. Pô, live ali é de sel. No caso, para bem na minha, na minha página, para modo se trava aquele problema, mas é ele que conduz o live, por isso, um pô lá para nós entender me aquele questão. Mas a minha está sempre disponível a qualquer hora, se me fala. E diabo tem na pista para nós sei qual que é a missão. Por isso, enquanto não está ali, não está, não está contínuo. Sabido hoje, Francis, sabido brother de nós, ele fala, mo parceiro, mas você está escutando? Eu falei, parceiro, Bom, que homens, mas nós de escutar desde dentro da barriga, não é você está escutando, não, amor, isso é de brincadeira. Anos nu ka sta li. Si bu pensa ma inimigu ka da konta bo é kenha ô kuzê ki bu sta nel, óra ki nu sta ta skutadu siginifika ma nu sta nun bon kaminhu. I pa nos trabadju bu ta ntende skuta ki es sta ta faze-nu. É inpusível pa es ka sta ta invistiga-nu. É inpusível pa es ka sta ku odju na nos. É inpusível pamodi kuzê ki nu ta pâpia é óbviu pamodi nu sta faze opozison a ses majestadi. Anos nu sta ta difende nos majestadi. Nton, é un lójika mésmu. Pur isu ki N fla, enkuantu nu sta bibu, nu ba ta bai. N tene paxénxa, sima ki N fla, é na 500 anu ki es rabenta ku nos i ta leba kantu, sikrê 300, 1000 anu, ami N sta dispostu. Bu pode tra-m di kel mundu li fizikamenti, má N ta volta, sima Bookman fla, sima un moskitu N ta ben ten bazazel di karkel manera N ten tra-s na sistema mana kel-li ka ten tadju más Tem pur isu mesmo. mi N ka sta Nton, fadigadu maior paxénsia iternidadi Paz la. gratidão. Nhos fika dretu. N ta spera pa mo nhos ta ten un noiti abensuadu. I nu ta kontra já já, em breve. Ah? Nton, bes di luz pa nhos tudu, minis. Obrigada. Gratidão, hein? Gratidão supremo. Yes, N ta grava li. Yeah, graval mesmo, live, live bo ki tene, bo ki tene ativo, então Yeah, N ta Deus graval. sabe. N ta mandau. Yes. Ok. Peace.